Cubo de un secreto, pero bo nan arredabo. Bo corazón no por gaña, esta convence mi bo mirada. E cada vez que mi cana pasa, Mano ta boca aquí pra garganta. Agora me que vira mira, dushi baki conquista vista. Mirada ita un sotin, dos me amor escondí. Esta quima más fuerte que un vela, que corazón cujera. Mirada ita un sotin, tacanareda corazón sin fin. Dal pega na corazón sin espera. Nos llame amor escondí. Bo mirada, ta pone un sonrisa arriba mi cara. Bo mirada, Ta puta mi corazón queda baila. Bo mirada, Ah, ah. Bo mirada. Esta revela amor escondido. Mi sabón con Hey, a mí también un secreto. Bo mirada paraliza mi corazón completo. Prepara boca ti ella bello. Tabuso por anima mi corazón, corazón. Cada vez que mi cana pasa, mano tabuta quibra garganta. Tacuara mi que vira mira y dushi pa que conquista vista. Mirada ita un sotín, no llame amor escondí. Esta quima más fuerte que un vela. Corazón cu. Mirada ita un sotín, ta canareda corazón sin fin. La pegada corazón sin espera. No llame amor escondí. Oh, oh, mirada, con un sonrisa arriba mi cara. Bo mirada, Puta mi corazón queda bailar. Bo mirada, Ah, ah. Bo mirada. Mi sacuta, amor escondí. Ey, bo mirada, ta un misterio de un corazón sincero. Está para tiempo completo. Explica mi secreto. Mi mirada entalaga mi ay, da carga mi. Cada vez con mi pira wagbo, ay, abuta wag mi wow, oh, mirada, ta pone un sonrisa arriba mi cara. Bo mirada, Tabuta mi corazón queda baila. Bo mirada, Bo mirada. Te pone el mundo para que tú revelas mi secreto. Como tawaki, ora mi tawago. Ay, ay, ay. Mi sabón con llame, mirada de amor escondí. Sabada, bararara. A M Y D A O. Na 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 na. Ey, ey. Dolor no tan dura largo, lágrima no te corre eternamente. Y esa cara agradeci papá Dios, cucos no taba tapio, ey. Dolor no te dura pa sempre, lágrima no te corre eternamente. Y esa cara agradeci creador, cuau turco bon. Lanta majita, mira con mal hecho volver dar mi auto quibra. Pasa capao contra Dios cuanto más cinco mira y de infracción y segundo frustración ahí llega nami. Mi cabeza no soporta con duro matra, ey con duro mi struggle pa lo que mi team. Aún mi team di para mira con antapa y perdí, pero papá Dios avisa mi mío mira y sabocar e auto te hinda. Ay me reza avisa Dios, danki danki con mi tapón. Material da queda material. A mí no tengo nada ni sei nada. Y mi a realiza Doló no ta dura largu, lágrima no ta kore eternamente i sa bo kara gradisí Papa Dios ku kos no tabata pió. Un dama sosteniendo e hombernan. Esaki ta algo cu ta hopi importante. Nos cabayero con cu bay bin nos ta den un, nos ta hando diferente señal cu ta parce manera cu tin un desbalansa y dje otro un banda cu parce cu nos a keda caminda nos ta status quo sin move verder. Dje otro un banda ta tin un evolucion, revolucion cu a tuma lugar di e parti di hende muhernan cu emancipacion. Dje un banda a bay na crece na nan manera, pero ami ta bisa great cu hende muhernan por a dje otro un banda emancipa den nan areanan social y derechinan cu nan ta tin mester a acudi na dje, pero ta hopi importante pa nos hende homber tambe bay emancipa, pero principalmente emocionalmente. Awor, esaki ta algo cu con cu bay bin ta treciendo caba cierto desbalancenan den nos hogar. Pero nos no ke laga e keda nan. Nos ke bay den e trayectoria descubriendo kico ta nifica un bon homber. Homber ki ta e caracteristicanan cu nos mester tin. Y awe dor cu nos ta bay busca e sosten y pidi e sosten y dje otro banda ricibi e sosten tambe di e damanan, nos tin como invitado awe nochi Gwen Lanoy hunto cu nos. Gwen, un bon bini. Danki, Dennis. Great pa ta aki nan presente. Danki pa a acepta e invitacion manera a haci e peticion na bo persona. Den e cuadro aki por ta tin momentonan cu hende homber ta bisa, tende, ok, un hende muher ta bay papia un rato over dje tema di hende homber. Pero prome cu nos yega na bay den profundidad di e tema, Kon bin ba yega na na e, la mi a sinti e pasion aki of e deseo di duna bo kontribushon, prinsipalmente na nos kabayeronan pa whatever ku ta tumando lugá i ku tin mester dje esaki? Sí. Mi ta di origen, loke mi a studia p'e, mi ta trahadó sosial i den e área aki, den e vakgebied aki, mi tabata traha ku hóbennan. Di e edat di dieseis pa binti kuater aña, bo por bisa pa tres aña, mi a studia Hulanda, bin bek Kòrsou i den e temporada ei mi a bin mira hopi nesesidat bou di e hóbennan. Mi ta mira ku foral mucha hòmber, mi tabata traha ku mucha hòmber, manera mi a bisa awor e den edat di dieseis pa binti kuater aña i nan tabata, mi ta mira ku nan tin hopi falta di identidat, nan no ta Konfia hende. Nan ta onderling ora nan ta papia, nan ta hiba e nan komunikatief vaardig manera nan ta bisa, tin hopi defisiensia. Si, bo ta mira ku esaki, ami tin bia ta bisa e hobennan hoy en dia ta pasa ku nan ta papia manera un oertaal. Juist, Si, nan ta juist. menshona frasenan kompleto, hopi detayá, pero kon ku bai bin. Ya, la mi ku ta sinti nos a hinka esei den kuadro di modernisismo. Juist. Pero abo den bo profesionalismo a bin detektá ku un ta simplemente un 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 modernisashon esaki No. ta, sino ta simple e ta bai mas leu ku esaki. Mas leu ku esaki, anto vooral tambe papia di bo emoshonnan. Ok. Esaki ta uno ku ta hopi komun na Kòrsou. Hóbennan ora nan rabia nan ta kibra kos òf Agredí otro na lugá di por papia di nan emoshonnan. Anto einanan m'a bin kuminsá hasi sierto onderzoeknan i m'a bin, bo sa papia dje eseinan kaba den e programanan promé. Kaminda bo ta papia i bo ta bai bèk na e parti sklabitut. Ku esei, ki influensia esei tin riba e hóbennan? Diferente punto ku a pone mi pensa van hey, mester trese e tópiko aki mas i mas dilanti i pone e importansia tambe na e hende hòmber i kon e ta anda i dil ku su emoshonnan i tur lokual nan ku e tin ku dil kuné den su bida. Bida. Pasobra kon ku bai bin ya, ami ta bisa den bida Mundu no ta bai bira mas mihó. Esei ke men di ku prikkelsnan eksterno semper ta bai keda eksistí. E lokual ku abo por tin influensia riba dje komo persona ta riba bo mes. Anto prinsipalmente riba kon abo ta interpretá whatever ku tuma lugá. Lokual tuma lugá nan ta bisa ta 10%, 90% ta kon abo ta reakshoná riba lokual ku a tuma lugá aki. Awor hopi bia ora bo reakshoná, eigenlijk bo a wòrdu di trigger simplemente di e situashon pafó. Pero ora bo ta un hende ku ta kana segun vishon, anto esaki ta hopi importante pa bosnan ta konsiente di dje viewers, ku vishon pa hende hòmber ta hopi, hopi importante. Nos mester tin un vishon den nos bida. So ora bo tin un vishon, bo sa kiko bo ta para p'e, esei ke mende ku ora bo haña e triggersnan aki, Abo no ta bai reakshoná mas, sino bo ta bai kuminsá respondé basá riba e vishon ku bo tin. Anto rei, den e pidanan ku bo ta bai mira ku unu tin defisiensia den artikulashon i ekspresashon verbalmente di nos emoshonnan, bou di e hóbennan prinsipalmente. Si bo ekstrapolá esaki den nos poblashon, bo ta mira ku den hende grandi tambe sa tin hopi difikultat ku ekspreshon di emoshon. Sigur, sigur. E e hóbennan aki tin un role model òf no tin un role model? Anto no ta di nan so nan a bini ta haña esaki. E motibu ku nan no tin un role model òf tin no tin un persona ku ta demostrá esaki, dus mustra nan kon nan tin ku dil ku e emoshon por ehèmpel, pasobra nan por hañ'é di nan mama, pero si nan no tin un hende hòmber den nan bida ku ta demostrá i mustra nan kon nan tin ku dil ku esaki, e no ta bai. Anto yori bo ta yega n'e punto di e hende hòmber tambe ku ta hende grandi hopi bia ta hiba diskushonnan. Nos ta ku un ehèmpel, por ehèmpel nos ta pará na snèk hopi bia nos ta skucha otro. Hopi bia ta hiba diskushonnan, manda e mensahe so sin sin skucha lokual e otro tin di bisa i respondé riba lokual e otro persona tin di bisa. Anto ora bo ta hopi bia mi ta sinti mi ta opservá i bo ta mira ku no tin e pida ei. No tin e Dus, parti. nan no ta skucha otro, nan por ta tende otro sí, pero nan no ta skucha otro te pa duna un respuesta riba e lokual ku esun a bisa òf hasi pregunta tokante dje, sino simplemente dunando lokual òf ekspresando lokual nan ke bisa so. Juist. Ami ta bisa semper, hopi bia nos ta skucha pa respondé, nos no ta skucha pa komprondé. Anto e parti ei ta hopi esensial Pa pa bo pa bo por comprende un hende sa di unda e ta bini, anto pa asin'ey bo por ya comprende y yega na un comprendemento y yega na un solucion. Sí, pasobra ta na momento cu simplemente bo comprende e ta bira algo cu Bo por mustra bo empatia pa e otro persona. Sin esaki, kon ku bai bin bo ta bai hasi bo verhal, bo historia, bo ke hasi realidat i laga e hende komprondé simplemente ku ta abo tin rason. So hopi bia den diskushon hende ta hiba diskushon pa diferente motibu i si bo ta hiba diskushon pa bo haña rason, esaki ta bira hopi difikultoso den kualke diskushon. Pero prinsipalmente e hende hòmbernan hopi bia ta buska rason. Pasobra ta parse manera ku dor ku nos no por sali i ekspresá e sima e emoshonnan, nos direktamente tin e tendensia di bai laga mi mustra bo e ora ei den mi historia ku mi ta bai konta bo. Kiko ta lokual ku pa nos mester ta e lokual ku bo mester a komprondé. Anto nos ta keda konta e historia tin bes di diferente ángulo den e persepshon ke ta bai bira komprendibel. Siendo ku e no ta un historia di la mi yam'é pretu ku blanku, sino emoshon ta e kos di mas difikultoso pa ekspresá, mi ta bisa hopi bia. Sigur sigur, sorry. No, ta ok. Den e kuadro aki bo ta bo ta mira tambe Gwen ku por ta. Den e lokual ku bo a mira bou di e hóbennan, ta tin damas tambe ku bo mester a yuda ku den e proseso di guiansa? Ora mi para ketu, sorry. No, ta ok. Ora mi para ketu riba e proseso. Eigenlijk, door ku ta den e trayektoria dus echt di hoe zeg je, begeleiding, tabata mucha hòmber so mi tabata begeleid, pero bo ta mira ku, por ehèmpel, e grupo ku tin un relashon òf ku tin un partner ta ekspresá nan mes ku, hey, nan ta haña ku nan partner tambe mester por komuniká un tiki mas mihó ku Ma nan. Komprendé. Anto Dus den e kuadro aki e mucha hòmber la mia mes mester komuniká un tiki mas mihó ku e dama. Juist. Ok. Anto e ta mutuo, paso e hende muhé tambe mester siña skucha. Hopi bia e hende hòmber, manera b'a geef aan awor, e hende hòmber ta purba di duna su verhaal diferente manera, pero por pone tambe ku e hende hòmber ta shut down. Nos ta bisa na ingles. E hende muhé ta manda asina tantu mensahe ku e hende hòmber ta sinti tin ora indefenso i e ta keda ketu, e n' ta bisa nada mas. Dus pa e hende muhé tambe ta hopi importante no manda e mensahe so, pero double check i check si bo mensahe a wòrdu komprendí i vooral hasi pregunta pa bo sa si lokual bo a bisa a wòrdu bon. Dus, semper tin un zender ku un receiver. Dus lokual ku bo zend ei ta hopi bon pa bo kontrolá ku e receiver por a risibié den e mesun la misma konsepto ku e mesun kontenido ku bo kier a dun'é tambe. Pasobra kon ku bai bin, mi ta bisa hopi bia, bijvoorbeeld manera den kuestion di hende hòmber i hende muhé, tin sierto palabranan ku pa kada un di nos nan ta nifiká diferente, tin diferente nifikashon. Mi ta duna un ehèmpel: konfiansa. Anto, hopi bia mi gusta bai e buki di bukinan, pasobra e buki di bukinan ta hasi, la mi a hasi ki ta hasi kosnan pa mi tiki mas klaro, apesar di ku mi ta lesa hopi otro buki, pero semper mi gusta bai bèk na e Beibel. E ta bisa hende muhé mester respetá e hòmber, anto hende hòmber mester stima e muhé. Anto si bo bai mira den e kuadro aki, kiko pa nos ta difikultoso, la mi a hasi ta na momento ku nos ta stima, nos ta stima hopi be bou dje konsepto di rèspèt. Dus na momento ku mi respetá, ta p'esei un beki mi ta deseá pa nos bai check algun video pa bo por tende bou di nos pueblo kiko nan ta komprendé di kiko ta un bon hòmber, i lo bo mira ku e palabra rèspèt ta uno ku ta bini hopi bia dilanti di kon hende hòmber ta registrá amor hopi bia bou di rèspèt. Si e dama ta respetá mi, uno, respetá su mes promé i respetá ami komo su partner, hopi be mi ta haña ku e dama stima mi. Zeker weten. Siendo ku si e por ta pasa man riba mi lomba, ai mi kabes, pasa man na mi kara, e ta great, e ta dushi, pero esei no ta per definishon ku mi ta bai konfi'é. No. Dikon? Pasobra mi no ta, si mi no ta registrá e rèspèt, semper e espasio di deskonfiansa ta keda. Helemaal eens. Anto den e proseso aki, bo ta bai mira bèk ku e dama sí mester dje afekshon. Netamente e kariño, e sunchi, e amor, mi stima bo, e bokèt di flor, e dedikashon, e atenshon, bisando e dama, e partner semper, bo kabei keda nèchi, bo keda nèchi bistí. E hende muhé mester dje esei. Anto esei netamente pa hende hòmber ta hopi difikultoso pa hasi. Ta un kos ku nos tin ku bai train. Na kuminsamentu nos ta hopi bon den hasi e, dus mi ke duna esaki tambe. Hende hòmbernan ta bon na kuminsamentu di tur relashon. Bo wak bo ta haña e hòmber ideal. Bo haña su representante, e ta bin den e mihó konsepto ke por. Pero na e momento ke hasi esaki, despues di tempu bo ta bin mira tòg ke ekspreshonnan di afekshon aki ta bin baha. Anto e ora ei e hende muhé na su turno tin ku siña kon tin ku siña, mester siña e partinan aki. Dus e lokualnan ku abo ta deseá, siña e hende hòmber, mustr'é ku esaki ta hopi importante pa bo, anto manera bo a menshoná awor ei, den rèspèt. Paso rèspèt ta kuminsá i kaba tambe na e manera ku bo ta komuniká ku otro. Esei ta mi manera, e manera ku bo ta komuniká ku otro ta pone ku bo ta duna e hende hòmber e rèspèt. Sí, ami ta bisa semper komunikashon tin tres ingrediente hopi importante den dje. Un di nan ta e palabranan. Esaki ta 7%. E intonacion di e palabra ta 38% y e body language ta 55. Dus hopi bia den procesonan di comunicacion, si bo ta papiando for di respet, bo escoho di palabranan ta, na Hopi mi mea na importante. Ingles nan ta bisa well chosen, dus bon evalua prome cu bo expresa nan. E Sigur, sigur. Intonacion ta uno semper liever den suavidad, bo ta reach e homber mucho mas lihe. Y si e body language ta uno cu manera, "Ey dushi, mi ta akinan pa bisa bo algo, pa hala nos mas cerca di otro", e coy semper lo traha a la mil maravillas Sigur, e sigur. Homber. Pero hopi bia e hende muhe cu ta emocional, cu ta facil pa stima, e nana hopi bia e tin dificultad pa respeta. Sigur, sigur. Le por respeta por ta cu e la minha me assim que cu e palabranan, pero si mi bisa bo mi stima bo, ne manera cu bo ta comprende tambe di mi expresion, di mi palabra, cu palabra amor cu mi stima bo aki no ta No ta esun cuadra. Di mas miho expresa. Anto, bo tin diferente manera con por haci intonacion aki. Anto, ta bon pa hende muhe comprende cu no ta simplemente palabra so, sino intonacion tambe y e body language cu ta Sigur, sigur. O den proceso di desconfiansa, bueno, ora un hende muhe bisa e otro, cu digamos un amiga di bo puntra bo, "Ey, bo por confia e guy?", hopi be kiko e dama ta nifica of referi na dje ora papia di confiansa. Hopi bia ta referi na e parti si e hende ta fiel. Si hende ta fiel. Esey ta eigenlijk e prome cos Intonacion, inclinacion cu tin e palabra. Bo sa cu ora hende homber bisa, "Ey, mi por confia e dama?", dus cu un hende homber puntra mi, un ehempel, "Ey, bo por confia bo señora?", e no kiermen cu mi confia, mi señora ta infiel na mi. Locual cu ta referi na mi cu tende, bo por habri bo curason cu bo señora, cu dama ey. Anto sin e, la mi mi asina, e locual cu bo a conta, share ey, wordo trece back mañan pa mi. Tira na bo cara. Tira na mi cara, of hit mi cu ne back den discusion. Esey ta mensahe hopi un mensahenan hopi importante djawe, o Dennis. Nos hende muhe Di con esaki, di con esaki ta importante. Di con bo ta enfasis riba importancia di esaki. Pa un hende homber sinti, ami ta usa e palabra safe. Dus e confiansa e mi ta papia di safe. Pa un hende homber sinti safe, sigur. Cerca e hende muhe e loke bo a caba di menciona ta di suma importancia. Si un hende homber habri su curason, conta abo como hende muhe, abo cu ta su pareha, laga nos pone asina, ne? Conta bo algo. Anto mañan just cu bo tira na su cara e nan e respet. Eigenlijk, bo a falta respet. Si, si, si. Anto, esey ta pone cu e por stop di confia bo. Paso e un biaku, paso como e homber cara bon, ta dificil pa papia di emocion, dificil pa laga nos bisa start bo mustra vulnerabel na bo pareha, paso ta bo ta protector, ta bo ta esun cu tin cu soro pa bo casa, pa bo pareha, pa bo famia. Pero mustra y ta vulnerabel ta algo cu e hende homber no kier hasi eigenlijk. Pero Esaki ta disminui e area di si tin cu hasi e voldoet cualifica su mes pa tres P-nan aki, e tin cu provide, protect y profess. Si na momento cu e bira vulnerabel, por ta asina cu nos hende homber a comprende cu vulnerabilidad ta sinonimo di debilidad, nos por hasi e Mi ta kere cu mal si. Interpretacion importante. Mi ta kere cu si, pero atrobe e nan e rol atrobe di hende muhe. Ta cay aden. Paso, ora e hende homber mustra esey, ta na e hende muhe pa mustr'e cu ta ok, pa den nos portata den nos cuadro, den nos kamer, caminda nos ta e asina ta conversa y comparti hunto. Ta ok, pa ta vulnerabel, anto soro pa bo por cuida e parti e y nunca, nunca, nunca tir'e na su cara of tres'e di un manera di cherchi, etc., etc., dilanti. Dus abo como hende muhe, ora vamos stel su mes asina op, abo ta supposed di proteha e parti e. Awo mi kier bay un tiki mas leu, Gwen, pa soporta asina cu si nos como hende homber a interpreta cu tende nos mester tin diferente relacion cu diferente dama. Por ta asina ku nos ta open nos mes up ku dama number 3, laga mi ta asina, pero ora nos yega dama number 6, 7, 8, 13, no sa kon leu nos ke bai tin ora, ja? Pero ora bo yega e dama, si bo habri bo mes na dama number 3, anto dama number 3 no tin informashon ku tende, ok, mi tin ku yuda koester e emoshon, e área emoshonal di hende hòmber aki, pa keda habri pa ku mi mes komo persona, òf desnoods si den futuro e tin ku sigui habri e no buta un sikatris pe emoshonalmente pa esei papia. Por ta asina ku ora mi yega dama number 4, 5, 6, 7, 8, bai atras, eigenlijk foi dama number 3 m'a disidí sera, anto m'a sera pa sobra tambe. Sigur, sigur. Ami ta kere ku ta asina tambe. Anto, esei ta pone ku e hende, hopi bia ora e hende wòrdu di hurt, e hende hòmber, e ta wòrdu di hurt, e ta sera su mes, anto e ta drenta un otro relashon ku e bista ku esaki no ta bai respetá mi toch, òf e konfiansa no tin, anto bo ta bo ta hiba un relashon oppervlakkig. Bo no ta bai e diep. Superfisial, si. Ja, superfisial. Bo no ta bai e diepgang. Bo no ta yega na konosé otro, kompartí ku otro, etc., etc. Anto, kaminda por ta dama number 4 tin potensial, pero bo no a rekonosé ku esei a sosodé na dama number 3, anto bo ta drenta den relashon ku dama number 4 ku e parti ei, anto bo no ta open up. Dus bo ta bo ta Por ta asina tambe, Gwen, ku ora, ora ku tin dama nan probablemente por ta wak ta bisa si, pero ora e drenta den mi relashon, ora e drenta relashon ku mi, eigenlijk e mester lubidá tur otro kos, un kara nobo, un oportunidat nobo, eigenlijk e tin ku bolbe drenta clean and clear. Anto, bolbe duna e second chance. Esei ta bai asina den práktika? E ta bai asina, asina. Meskos ku ora dos hende uni, òf dos hende bini huntu, nos ta bula e fase, hopi bia, e fase di komuniká i konosé otro. Share eksperensia nan ku nos a pasa den, anto pa asina nos por definí ku hey, e persona ku ta pas ku mi si òf no, nos ta bula pide, nos ta bai na e tenementu relashon. Anto awor nos ke ban pone tur puzzel huntu, komuniká, pa wak si e kos ta funshoná. Nos ta bai na parti di gana, promé ku nos sera konosí realmente ku otro. Anto, den e parti di sera konosí ei nan bo por bin detektá hopi hopi bon kiko ta e lokual nan ku e hende hòmber a ta sinti falta di dje. Bo por detektá, plus e hende hòmber por sinti na hende muhé, pero esei ta solamente si bo ta aware i si bo ta konsiente, anto si bo ke buska pasa kiko esaki ta. Oh, bo aki komo ta great aki na lokual ora nos ta elaborando asina over di Gwen. Ora bo ta papia asina ku ta proseso nan ku bo ta hopi konsiente den tur tipo di relashon. I ami ke bai un tiki na nos kultura si i mentalidat di sklabitut ku te awe ta haunt nos di un manera di nos inseguridat uno nos gusta e kosnan dor ku nos tin miedu di connect. Nos no ta drenta profundidat, esei ta buta ku semper bai nos ta keda superfisial i promé ku nos pensa so ku nos ta bai wòrdu di hurt, ku nos ta hasi, nos ta buska di dos. Sigur, sigur. Anto, huntu ku promé tin di dos. Anto, den huntu ku di dos, tin biaha tin tendensia buska di tres. Tres. Anto, nos ta keda amplia, prinsipalmente vanuit di hende hòmber, pero awendia den proseso di emansipashon, lastimamente mi digo bisa mi sa ku e pida aki tambe mester ta parti di proseso di emansipá, pero mi ta kere hende muhé tambe tin tendensia di bai uno i dos i tres ni ora, siendo ku mi ta bisa, nos no sa ki daño nos ta kousando na otro, pa nos ta mas konsiente di relashon, uno, si mi kibra mes ku persona, so e proseso di friage ta bon. Sera konosé ku persona i si e no a fit ku mi i mi a wòrdu di hurt emoshonal, mester drenta un rouwperiode, un healing periode. Esaki ta hopi importante. Hopi, Pero hopi. nos no ta hasi niun esaki nan, nos ta keda drenta un sake otro, drenta un sake otro, kousa mas herida. Anto, ami ta bisa na unda nos ta yega na e punto ku nos ta buta un liña un ratu para nos clean nos mes i sali for di uitgangspunt di la minha mes asina, un base limpi pa nos por drenta den e siguiente fase. Kaminda asina nos ke bai den profundidat. Esei mi ta kere ta hopi importante. Sigur, sigur. Awor, den e proseso di bon hende hòmber aki, wèn mi ke pa nos bai skucha un ratu kiko nos poblashon un tiki, segun algun entrevista, kiko nan ta tin di bista. I e great ku mi haña ta ku tempu ta ta tin hende te asta nos a haña hendenan di hermana isla Boneiru Oh, i great. tambe ta tin hermana isla Aruba tambe ku a kompartí ku nos. Producer, nos por bai un ratu? Un bon hòmber ta un hòmber ku ta papia flèt. E flèt ta bo tin mester tin un tres òf kuater eksigensia no pa e muhé apseptá bo. Un bon hòmber ta un hende ku ta tuma responsabilidat. Responsabilidat pa pa ku su famia, responsabilidat pa su medio ambiente, responsabilidat pa su komunidat. Pasobra loke mi a ripará si ku aki na Kòrsou si tin un kos ku nos tin masha miedu di dje ta tuma responsabilidat. Si bo kohe manera e paraplu di responsabilidat, bo dje tambe ta kai disiplina, perseveransia, pasenshi, honestidat. Tur e kosnan den un pakete ku ta kai bo e tuma responsabilidat. So si bo no ta honesto, komo bo tuma responsabilidat pa bo pa bo pa bo famia? Duna respet na su mes, respetá otro, respetá su famia, duna balor na su famia. I i krea un ambiente dushi pa un dushi hende. Dus den e kuadro aki pa abo ta importante pa un hòmber ta krea un esfera na su kas i pa hendenan rondó di dje? Sí, pasobra si bo krea un esfera bon fin na kas i tur kaminda ku bo bai, souiso otro hende ta gusta bo. Bo ta krea un esfera dushi na trabou, den ambientenan kaminda bo ta sinta ku bo amigunan gosa. Ke men si bo ta si bo ta lanta mainta ku kosnan positivo, bo ta pensa positivo, semper bai bo ta positivo, unda ku bo yega ta kosnan positivo so bo ta keda duna. Un bon hende hòmber den mi konsepto ta souiso e hòmber mester tin temor pa Dios. Un bon hende hòmber no mester tin miedu di el a faya den den su bida, ku ora e faya tambe ku e ta dispuesto pa drecha e fayonan ku el a el a el a hasi òf okashoná. Un bon hende hòmber tambe no mester tin miedu pa mustra su emoshonnan. Dus si un hende hòmber tin ku yora pa ekspresá su sintimentunan, so be it. Pasobra hopi bia nos komo hende hòmbernan nos a lanta for chikito ku ta bisa ku nos no tin mag di yora, nos no tin mag di ekspresá nos sintimentunan. Anto mi ta haña ku nos komo hòmbernan mester por ekspresá nos sintimentunan. Si nos tin ku yora, si nos tin ku hari, nos tin ku hasi esei either way. Un bon hende hòmber pa mi ta un hòmber ku ta kuminsá si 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 bo tin un mucha muhé bo mester ta un tiki kon nos ta bisa esaki bo mester tin rèspèt p'e rèspèt pa tur muhé no e mucha muhé bo mama bo rumannan tur loke ta hende muhé bo mester un trahadó ehemplar i dedikashon na bo trabou. Mi ta kere ku asina pa mi ta un bon hende. Sí, dus aki nan nos haña algun hende ku a duna nan opinion ku bosan por a tende kon nos pueblo di Kòrsou i tambe hermana Isla Boneiru den e kuadro aki kon nan ta referí nan mes di kiko ta un bon hende hòmber. Anto si bo mira bon e palabra rèspèt por a bin hopi be dilanti serka diferente djendenan. Dus pa bo komprondé ku hende hòmber ta papia hopi fásil dje lenguahe di rèspèt. Dus lokual hende muhé ta komprondé bou di amor ku e ta wòrdu stimá, hende hòmber ta komprondé ku si bo respetá mi, bo stima mi. Dus mi ke duna bosnan komo hende muhé awe e tep ei kla i raspa, si bo respetá mi, dje otro un banda als mi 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 pareha, Duidelijk mas bo respetá mi den bo intonashon, den bo eskoho di palabranan i bo body language, mas mi ta sinti bo stima mi. Dus mi ke trese esaki dilanti. Gwen, nos hende hòmber outomátikamente mester yega na e fase di bisa bo sa, nos ke mehorá. Pero pa nos mehorá, ami ta bisa nos hende hòmber mester aseptá ku nos tin un problema. Ora bosnan dama komprondé ku tende nos tin un problema, kon lo bo por for di e aspekto di e ser femenina, kon lo bo por approach e hende hòmber den e lokual ku nos tin ku siña aseptá aki? E ta bai mas bien den e parti di nos papia di problema ta sona hopi problema. Nos tin puntonan ku nos por hasi mihó, nos tin puntonan ku nos por mehorá. Si bo kuminsá ku esei, Mi ke kombersá ku bo, mi nos tin algu di papia. E palabranan ei ta zona hopi hopi pisá, nos tin un problema. No. Nos tin puntonan, mi tin puntonan òf abo tin puntonan ku nos ke, mi ke pa nos papia riba dje pa nos mehorá, pa nos bira mas mihó, pa nos bira mas close. Dus ora bo ora bo trese e palabranan asiki dilanti, esaki ta redusí hopi di e Sentimiento di, ey, mi ta wòrdu ataká aki, mi ta wòrdu ataká. Anto, ami ke bisa boso, yònkumannan, hòmbernan, chèk'e. Ora e señora òf e dama òf e ser femenino aki bisa bo, Tene, mi tin un koi papia ku bo. Un be bo kurason ta hasi manera tin kuminsá bati den bo garganta kina asiki, bo stèm ta bira un tiki manera tenshoná, bo pechu ta reis, pasobra ta kiko ta pasa? Anto bo ta bisa si, nos ta papia si, pero mas largo bo por sta lei den papiamento aki, pasobra ora un hende muhé bisa bo ke tin ku e papia, probablemente ta un kos ku ta riba e área emoshonal. Anto dor ku nos ta hopi malu den e área emoshonal aki, nos no ta riska, nos no tin gana di bai e kombersashon, pasobra hopi bes nos no ta sali afó. Yes. Anto nos ta, e hende hòmber ta sinti hopi bia ora e ataká, na, anto manera nos a papia na komienso, e por. Defendé su mes ku yen argumento kaminda hende muhé ta bisa e ta gaña, anto e por sluit af tambe. E por sera su mes kompleto na moda ku e ta e no ta hiba un kòmbersashon sano. Awor, ora e hende muhé papia di tende e hòmber ta gaña, nos tin, manera mi ta bisa, nos tin otro palabranan ku ta definí e mesun kos pa nos. I hopi bia ora bo puntra den profundidat, dus ami ta papiando di mi propio ehèmpel awoki na mi kas ku mi señora, mi gusta bin kas, hoy bia kas ta práktiko, paso ami un ta esun ku ta papia manera komo si fuera nos a yega kaba. Ami ku mi kasá tambe ta den un proseso, anto esaki ta dushi, so sekemente ku nos tin espasio pa krese ainda. Anto dor di esei ami ke bisa un kos ku nos tin momentonan Ku nos ta hasi ora nos keda puntra otro aklaratorio over dje. Esaki ta hiba na un diskushon hopi largu, si Gwen? Si. E ta hopi importante pa nos papia di, ora ora ta hiba e kombersashon, pa papia di bo punto di bista. Ehèmpel awor, bo ta gaña ta atrobe e atake. Abo ta gaña. Ke men, kon mi por sa esei? Ami no ta kere loke bo ta bisa. Of e loke bo ta bisa ei ami no ta sintié asina. Dus ta hopi importante pa nos kosnan chikitu ku ta hasi e diferensia den komunikashon. Paso atrobe e bo, e dede, e entonashon ta atake atrobe. Anto ora e na e atake e ta bai den defensa over and over again anto yora bo ta bai haña ku e kòmbersashon no ta flui. Anto ba hasta dje otro un banda ku por ta nos komo hende hòmber tin bia ta bisa bo sa mi no ta papia mas òf tin bia nos no ta ni bisa nos no ta papia mas. Mi ta bisa bo sa ki ta pasa mi ta bai bin anto rei pero nos no kabi papia pero mi ta bai bin paso eigenlijk mi no tin gana di papia mas over dje kos paso mi no ta sali afó tòg ku bo i mi no tin palabra mas so kon ku bai bin hopi bia den nos komunidat e hende muhé ta verbalmente muchu mas fuerte ke esun hòmber e ser maskulino anto esei ta buta ku Nan arma ku nan tin pa konstruí hende hòmber ta wòrdu usá destruktivamente. Juist, anto p'esei e ta asina i mi ke pone énfasis riba dje. Paso, por ehèmpel, ora nos hasi un pregunta tambe, nos tin shete pregunta mas pará ta warda pa sigui hasi. Ora bo hasi un pregunta, e Bosan ta hende kana armá muhé bo ke men. tene pasenshi, anto einan bo ta yuda Forma e hende hòmber den su mes pensamentunan. Si bo hasi un pregunta, keda ketu, pens'é bin bèk. Duna e duna e hende hòmber espasio. M'a hasi bo un pregunta, pens'é, mi ta wara bo kontesta. Nos mester tin un tiki mas pasienshi, paso si nos tin pregunta unu i shete pregunta mas pará den rei, anto nos pone nan un tras e otro, E hende hòmber rashonal kua tin ku kuminsá kontestá promé? Anto si e kuminsá kontestá unu, anto kaminda bo ta aki e shete wòrdu kontestá promé. E ta konfuso. Ke men hopi importante pa nos por tin hopi pasenshi den e proseso di komunikashon. Pero ora si bo mira e diferensianan kon hende muhé ta transformá i transmití informashon, hopi bia tin hopi, laat mi yam'é konekshon Over dje mesun emocion, mi duna bo ehempel, si bo ta sinti rabia, mi ta Hopi bia bo ta detektá ku un hende muhé ta kuminsá tende, Mi ta rabia ku bo over dje glas aki, un ehèmpel. Pero dje glas aki mi ta bai ku bo dje tayó ayera ku bo no a yuda mi laba, dje kas ku bo no ta yuda mi limpia. Tende, di el pera ku masha tempu tin pará pa bo kambia ku no a bin klai. Ku eigenlik ku bia pasá ku nos ta ta na fiesta kaminda bo tanchi ta tai ku bo no a papia ku mi nun sierto manera pa mi por sinti mi dje otro banda hañando e atenshon nesesario. Ku promé bia ku nos a topa ku bo a kumindá e mucha muhé, dus nos ta sali for di e área di e glas aki ku ta aktual, nos tin kaba te na kuminsamentu dje relashon. Hasta e dia mi mama a pari mi, hopi bia, komo hende hòmber. Anto esei ta buta ku e mesun sentimentu di rabia ei, e hende muhé tin diferente asosiashon di dje den den diferente etapanan di e relashon òf di su bida. Anto na momentu ku e ta ekspresá, e ta trese tur esakinan dilanti. Anto mi ke tin ku un par di palabra, anto por ta abo por yuda nos hende hòmber haña un aklarashon dikon esaki ta asina. Kon bin hende muhénan semper gusta usa palabranan manera nunka bo no a hasi whatever over di e professing kaminda bo ta mustra afikshon. Nunka bo mbrasa mi, nunka bo duna mi un sunchi. Òf, tende, òf ora turbia bin, turbia ta e problema. Turbia ta e mesun kos ku bo ta hasi aki. Kada be bo ta turbia òf ta kada be òf ta de bes en kuando. Mi ta, dus e pregunta ta, kon bin hende muhénan, kiko lo bo por rekomendá hende muhénan den e proseso di eskoho di palabra, manera palabranan nunka òf semper òf tur ora, kada bes, anto ku whatever emoshonele lading ku ta sigui e ekspreshon, kiko lo bo por rekomendá hende muhé pa hasi den e palabranan? E palabranan ei guilty, nos tur ta guilty di nan, mi tambe. Ok. I. Danki pa bo sinseridat. Sí, sí. Anto ta importante atrobe pa bo ta konsiente. Anto hopi bia ora e e palabranan ei wòrdu usa, òf na mi pone asina aki, pa bo no usa e palabranan ei ta mihó bo spesifiká. Ayera bo no a hasi tal i tal kos, òf ayera òf antayera tal i tal kos. Si bo, nos hende muhé gusta kòrda bon tambe, spesifiká. Duna duna mas detayá posibel paso. Pero detayá riba hechos òf detayá riba sentimentu? Riba Pasobra si bo papia hechos. riba detaye riba sentimentu ku mi, bèrdat bo ta sintié. Pero ami no ta rekonosé bo sentimentu. Ami por papia komo hende hòmber di e echonan. Anto pa hende muhé e ta bira difísil pa papia over di echo dor ku nan ta focus riba emoshon. Anto Anto einan. kon nos ta. Einan ta e e e atrobe mi ta mi ta bolbe menshoná e parti di kaminda e hende muhé mester laat mi pone asina aki e hende muhé no mester por ke kambia e hende hòmber pero si sa kon e hende hòmber ta funshoná. Hopi bia nos ke hasi e hende hòmber un ser super emoshonal. E no ta bai. Nos por siña di otro si kon pa deal ku e emoshonnan, pero nos no por kambia e ser hende hòmber hasiel e man'é nos. E no ta bira un parti kaminda e hende hòmber ta sinta konta uitgebreid kuantu e stima bo etcetera si esei no ta den dje. Tin por hasié, pero di naturalesa e no ta asina. Dus nos tin ku komprendé. Pero Gwen, e hòmber mester kambia, e hòmber mester por siña mustra su emoshonnan. E mester por siña, pero e no ta sosodé djawe den sinkuenta aña. E ta un proseso largu, anto e p'esei mi a bisa wor, nos hende muhé mester tin hopi pasenshi pa por Bai tiki tiki. Mi ta, mi, atrobe, manera bo a bisa wor mi tambe ta kuele na mi mes. Mi ta papia di puro eksperensia. Ami ta un hende hopi komunikativo. Mi kasá no. I mi a, mi a mira gaandeweg kon mi ta hopi riba dje, riba dje, papia, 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 hasi pregunta, hasi. Dus tur lokual ku mi a bisa ta lokual ku mi mes ta praktiká. I. E ta pidi un espasio. Van, Gwen, bo ta hasi mi hopi pregunta trae otro. Kua bo ke mi kontestá? Si, si. Paso Pues. nan ta ba duna henter un avir yen di pregunta. Juist. I tambe ora nos ku e parti emoshonal, Ami ta un hende ku gusta brasa, sunchi, etc. Etc. Anto einan nos ta bini na lead by example. Si bo ta un hende ku ke hasi esei, hopi bia bo bo tin ku, si bo ta un hende muhé ku ta gusta, ku ta gusta afekshon, hopi bia bo tin ku mustra e hende hòmber. Dus hopi bia no ta komuniká so, pero mustra e hende hòmber. Ora e yega kas, bras'é, sunch'é. Laga e sinti ku ta asina e bo ke wòrdu kumindá. Por ta e no ta kambia den djawe pa mañan, pero e por dura un aña, dos aña ku el a yega kas e ta naba un sonchi banda di bo kara. Pasobra nos tambe ta bai siña komprondé ku tende e kos, e sentimentu tras, pasobra nos tambe tin sentimentu. Anto nada mas nos no a siña, so ami ke bai un ratu na e mamanan ku ta siña nos yunan hòmber hoy en dia. Ami komo yu hòmber, mi mama Eigenlijk, na mi por te mi ta ta un tiki malkriá, den sentido di mi por pidi, anto mi por a haña, si tin, basta ta tin si, pasobra ta tur bes ta tin den mi kaso, ya, pero si ta tin mi por a haña, mi por a kita mi pañanan, mi mama ta regel tur esakinan pa mi. Anto dor ku mi mama mi ta drenta kas despues di un anochi di fiesta ke digamos e sapato keda kinan, e karson yanan, e kamisa yanan, etsetera. Mi yega kamber dal un baño subi kama drumi. Mainta mi ta lanta tur esakinan ta limpia i reglá. Anto den mi ku mi kasá eigenlik e kustumbernan ei mi mama a lanta mi ku tende eigenlik mi yu pa mi mustra bo ku mi stima bo mi ta handle esakinan pa bo pero awe den mi matrimonio Eigenlijk esei no ta funshoná. Señor a kuminsá bisa mi ku tende, bo tin dos man dos pia. Dus ku otro palabra, hisa bo kosnan bo mes. Bon buta nan, handle nan. Anto dor di esei ami ta bisa ku tende, mi mama no a prepará mi den e área ei sufisiente pa dia mi drenta e etapa matrimonial, ami ta konsiente ku tende no, opruiming, take care di mi kosnan na un manera responsabel ta algu hopi importante. Anto esei ta trese sierto difikultat. Dus meskos ku emoshon den nos edatnan chikitu, den nos proseso di kresementu, nos no a siña, nos haña outo pa kore kuné, yabi, toolsnan pa nos traha klus òf hasi whatever otro. Pasobra kon ku bai bin nos no a siña hunga ke pòpchi. Nos no ta por a hunga ke pòpchi. Te na ora bai un He-Man mes, ta He-Man ta ta bringa kontra Spider-Man, ke digamos, òf kontra Hulk. Pero no ta tin, no ta tin mustramentu di emoshon pasobra esei no ta fit den e hòmber, den hòmber su kultura segun e opvoeding ku nos a haña. Awor na grandi si bo ta bin verwagt ku mi ta brasa sunchi. No, ban den e outo mi ta mustra bo kon ta kambia un oil filter. Kon ta kambia sparplugsnan, si, mi por hasié muchu mas fásil, mi por laba e outo, pero brasa sunchi, esei nunka no a wòrdu registrá den mi memoria pa mi bisa ah, that is part of the process. Te na ora ku el a wòrdu hasí na mi mes, ta pasó mi mama a hasié ku mi. Anto ora awor na grandi esaki ta wòrdu verwagt si. Anto ora kon nos por bai, pasobra mi ta kere sowieso hende hòmbernan nos tambe tin un lès pa siña kinan. Nos tambe tin ku bai duna den, pasobra mi ta haña great ke hende muhénan ke buig om ke duna di nan parti pa kontribuí na nos parti awe. Dus danki pa bo representá nan un tiki den den e totalidat. Ora bo bai mira Gwen, kiko mas ta puntonan ku bo ta bisa den e pida di por ta mama lanta yu hòmber? Pa prepará nan por ta den e área no solamente di pareha, pero prepará e yu pa mañan ku Dios ke e sí ta un tiki mas reseptivo i la mi yama e konosí ku ekspreshon di emoshon. Kiko lo bo por duna mamanan por ta di konseho als tene kuenta ku lokual ku bo por a detektá den e hóbennan den bo trayektoria di la mi yama e trabou, pero Kon e ora e mamanan por tene un tiki mas tantu kuenta ku lanta hóbennan? Atrobe tur kos ta kuminsá i kaba na konsiente. Mama mester ta konsiente ku su ròl ta di sumo importansia den bida di e hende hòmber. E mester ta konsiente ku, hey, mi no ta lantando un mucha hòmber, un baby, mi ta lantando un Un hende hòmber pa ta kabes di su famia mañan Dios ke. Un hende hòmber ku ta bin funshoná den komunidat. Dus e mama mester ta hopi konsiente kiko ta su ta su ròl. Anto yori nos bisa outomátikamente e tin ku tene kuenta pa e no mima e mucha e mucha hòmber muchu i tampoko ta hopi strèng kuné. Mi sa ku lanta un yu den su totalidat no ta fásil. Nos no tin un handleiding kon ta hasi esei. Pues pa mamanan e ta kuminsá ku konsientisashon. Anto mi ke bai na un parti tin un onderzoek ku a wòrdu hasí na 2009. Esaki ta un onderzoek bastante, bo por bisa un par di aña kaba, pero e ta aktual ketu bai. E ta un onderzoek ku a wòrdu hasí den kuadro di e prestashon di mucha hòmber i hende hòmber na skol. Dus e ta e ta basta largu, e ta uitgebreid, pero mi ke nan a hasi entrevistanan ku diferente mayornan i tambe hóbennan. Anto e mi ke ku e dos pida kòrtiku di dje pa ilustrá e lokual ku ta bini dilanti awor aki. Aki nan un alleenstaande moeder, un mama soltera ta papia. E ta bisa, Mester kria mucha hòmber i mucha muhé diferente. E mucha muhé ta eksigí mas atenshon di un mayor komo ku nan por sali na estado. Un mucha hòmber no tin e problema ei. Mayoria biaha ta mucha muhénan ta keda sintá ku e problema di yu. E hende hòmbernan ta kore limpi bai. Si mira rònt den nos pueblo, ta hende muhénan mayoria biaha ta keda den e lucha ku e yunan. Mester prepará e yu muhénan bon pa nan kuida nan kurpa for di e hende hòmber. A komprondé. E lokual ku ta wòrdu bisá akinanan ta. Kual ta reflehá hopi prosesonan di edukashon den hopi kas, eh? Sí. Sí. Kaminda e hende muhé, nan a nos ku e hende muhé awor kisas ta wòrdu lantá pa protehá su mes kontra di e hende hòmber. I e hende hòmber ta wòrdu lantá den un forma ku e no mester masha kuido. E mester por lanta, sali bai traha, e tin mester kaba skol por ta, e ta mas vrij, e ta mas liber. Anto un mama, den e kaso aki ta un alleenstaande moeder, un mama ku tin un yu hòmber mester tene hopi bon na kuenta ku si e laga e yu liber, e ta dun'é tur espasio di mundu, anto aki rato e no por bin funshoná den kas huntu ku un pareha. Un ehèmpel, si e mucha muhé ta su tarea ta laba tayó, limpia kas, limpia su kamber, etsetera, etsetera, anto e hende hòmber, e mucha hòmber, ta e mama ta hasi esei p'e. Òf e no tin nun tarea, òf den e onderzoek ta onderzoek ta papia asta di konsekuensia. Ora e mucha muhé no hasi algu, tin konsekuensia p'e. Ora e mucha hòmber no hasi algu, no tin ègt un konsekuensia p'e. Anto esei ta bin formulá su mes despues den e kuadro di tin responsabilidat. Pasobra si e hende muhé fei na chikita wòrdu lantá komo mi tin ku limpia, dueila, bari, hasi tur e trabounan di kas, e ta papia di un bepaalde responsabilidat ku tin. Anto e ora ei, e responsabilidat ei, e hende hòmber no ta lanta kuné. E ta lanta den e fase di free for all. Anto manera bo duna e ehèmpel, ora mi yega kas, mi kasá a bisa mi, Ivan, abo kasá a bisa bo, ey, bo tin dos man dos pia pa bo rei mòp, bo ta wak e kara straño. Van, ey, ami no a lanta asina, mi no tin, semper mi mama hasié pa mi, dus. Sí, sí, sí. Mi ta mira nada komo mas lógiko ke esei. Anto ta meskos ku ehèmpel tambe tende, manera na mi kas un tiki, Mama, mi ta bai bin. Anto, mi por a bai bin. Pero e yu muhé si hoy en dia, la mi a sigui na momento ku e ta tin ku bai, den e kuadro ki mi ta maginá e mi ruman muhé mas grandi, bo ta bai, unda bo ta bai mi yu? Ku ken bo ta bai? Ki ora bo ta bèk? Dus tin ter un lista di pregunta pa e mucha muhé, pero e mucha hòmber si ta un tiki mas fásil i fleksibel. I e hende hòmber ta keda bai kesei mei Den su etapa di kresementu kual den e relashon e ta bisa e dama, Mi ta bai bin. Dama ta manera, Unda bo ta bai? Pasobra einan si bo kere ami. Si. Mi semper mas asina aki. Semper, semper mi a bisa mi ta bai bin. No ta tin niun pregunta. Dikon abo awor ta bin restringí mi? Anto e ora bo ta sinti atrobe, e hende hòmber ta sintié ku, hey, Mi ta haña manera un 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 lòk aki na nan ku mi por hasi loke mi ke. Anto e ora esei por manifestá su mes den e e komportashon deskabeyá, ku hey e muhé ke pa mi sali, awèl ora mi sali mi ta kohe chèns anto mi ta Sí, hasi. mi ta probechá. Mi ta probechá. Te asta abusá. Juist. Awor ta meskos ku e pida tambe kaminda bijvoorbeeld mi ta bisa manera ora yu hòmber ta malu na kas na chikitu e bo ta kere drumi riba e kama bo mama ta bin bin zòrg pa bo si ta kentura bo tin batata kayente den mea e ta kèr kompletamente pa bo pero hoy en dia ku bo ta malu eigenlijk ta verwagt tambe no bo ta hende hòmber ta hopi mimo nos no ta mimo nos a wòrdu lantá eigenlijk ku tende hende muhé ta take care pa nos bo mama ta ta take care pa bo Nos mama ta ta take care pa nos como mucha homber. Anto eigenlijk drumi ziek uit pa mañan cu Dios kier bo por lanta bay bek school. Awe ke digamos bo ta malo bo mes ta sinti manera bo mi mes tin cu lanta rete mi mes tin cu paso unda e care cu ami ta taña seke mi mama ta unda e ta refleha bek awe den nos cas cu bo por verwacht esaki tambe dje otro banda di e señora. Anto cu ora bo verwacht e ta bira manera no. Atrobe e dos man bo tin dos man dos pia, pero e ta keda semper un bai manera an eigenlijk, anto e gevoel ku e hende homber ta haña, dus eigenlijk mi ta inkorekto, mi ta swak, eigenlijk bo ta mira mi ta mimu, anto atrobe no mi no tin mag di ta mimu, dus bo ta bai lanta mustra ku eigenlijk mi ta voel oke mi a sana tur aki, pero dje otro banda bo tin kentura ke tu bai, anto kaminda ku bo por haña un lokual nan ta yama un rekaida hopi bia despues. Paso bo no a zik uit di berat. Anto i nan ta e parti di vulnerabel. Anto ku ora, eigenlijk ora dos hende ta sintié safe den un relashon, e por ta vulnerabel un tiki mas fásil. Anto den e parti ei ta un, kòrda bon, e hende hòmber tambe ta bai bèk na eksperensianan anterior ke tabatin. Anto einan ta un momento masha great p'e eigenlijk, p'e sintié stimá i kòrda ku su mama tabata sòru p'e. Anto komo hende muhé no tin nèt nèt, ami ta pensa, mi opinion, nada malu den esei. Bai all out, kuida di e hende hòmber, mustr'el ku bo ta ku bo ta take care. Bo por ta pensa bèrdat ku ta mimo pero no menshon'é. Pero einanan bo por ta buta un standaard tambe pa bo yunan si na si bo tin yu den e kuadro aki, bo por buta un standaard tambe pa bo yunan ku ta wak bo eigenlijk als la mia mi a sigui mama wòrdu tratá tegenover òf Tata wòrdu tratá dor di mama, anto tambe na momento ku mama ta malu, eigenlijk tata tambe ta sinti manera, ah, pasobra tin e palabra resiprosidat, eigenlijk na momento ku mi haña, mi ta sinti mi hopi bia obligá di duna bèk. Dus ami den mi trayektoria lokual ku mi a siña ta ku tende si mi ta gust'é, dun'é. Kuminsá duna anto outomátikamente bo ta bin haña. Anto den e proseso ei tin kosnan si ku mi no ta konsiente al sende hòmber ku bo tin ku duna. Pasobra bo no ta konsiente pasobra bo no sa. Anto lokual ku bo no sa, ya, bo no sa. Anto ta eksperensia ta bin duna bo sierto señalesnan. Pero laga nos bai un video mas pa nos tende kiko nos pueblo di Kòrsou ta bisando konstantemente ainda kiko pa nan ta un bon hende hòmber. Den nan konsepto, eh. Bon, un bon definishon di un hende hòmber ta duna rèspèt na su mes pa por duna rèspèt na otronan. Machi kumplidó, provenir, si bo ta papia over di relashon, duna seguridat, ser un bo ta prevení, duna si bo ta kasá, duna bo kasá felisidat, kuida bo yunan. Sí tòg, anto sòru pa nan tin smile riba nan kara. Pa ami un bon hòmber ta un hòmber ku ta kere den Dios, si na promé lugá, un hòmber ku por duna rèspèt na otronan, diferensiá di edat. Anto un bon hòmber pa mi ta un hende ku ta kere den su mes, ku ta tin sigur di su mes, un hòmber ku por influensiá un otro hendenan tambe pa ta mihó. Bo sa kari Kòrsou, ser un bon hende hòmber. Un bon hòmber ta un bon tata, bon tata di famia, kuida su famianan i hasi tur kos pa su famia, traha pa su famia, kuida su señora ku su yunan, tur kaminda bai biahamentu, dus un mes ku ami ta biaha ku mi señora ku mi famianan, dus esei ta e kos ku ami anto komo un tata ta hasi esei anto. Mi ta bisa ta un hende ku konfiansa, ku ta sigur den su mes. Pero no ta laga e konfiansa i siguransa aki bira arogansia. I tambe un bon hòmber ta respetá su mes i tur otro sin importá edat òf posishon ni nada djeseinan. Bon hòmber tambe ta trata na desaroyá su mes tur dia un tiki mas tantu i e ta purba saka su mes i su famia padilanti semper. Esencial pa ami prome cos ta pasenshi. Ok. Pasenshi pasobra un hende homber e tin Nos tin un sintimentu mas riba finansiero, un hende muhé tin sintimentu mas riba tempu. Dus mirando ku hende hòmber tin ku provide den e área finansiero tambe, abo ta bisa e hende muhé ke mira e kos sosodé un tiki awor. Juist. Nan falta un tiki Nan falta pasenshi. un tiki pasenshi. Hopi Oké. bia den un relashon bo ta bo ta mira ku e e e pareha no ta bai yega na lokual ku nan ta planea pa yega paso mayoria bia e e parti ser muhé no tin e pasenshi pa warda mas riba e ser hòmber. Anto hopi bia tin kosnan ku por ta e hòmber tin ku kambia òf e hòmber mester traha pa mehorá riba dje e e persona e hende muhé outomátikamente dor ku e no tin sufisiente pasenshi e no ta warda te ora ku e mira e kambio. Anto esei ta pone ku hopi pareha ta kibra sin tin sentido òf sin tin un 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 motibu bálido. Motibu bálido pa kibra. Ami ta mir'é mas ku e hòmber mester akudí na su mes na e muhé na momentu ku outomátikamente e muhé ta duna mas tempu pa e yu. E hòmber mester akudí i duna tambe su su komo ta bisa su koperashon na e relashon na e momentu ei pa sinta papia mas tantu i duna e muhé di rekonosé di lokual ku e muhé outomátikamente ku dor di su hormoon e ta desviá pa laga e hòmber anto duna mas tempu na e su yunan. Smart boy. Enanan nos por atende. Un momento asina si. Den e kuadro aki nos por atende opinionnan anto tambe na final e hoben ei ta duna algun tips na zowel e damesnan i Ora bo tende e yònkuman aki papia asina over di prinsipalmente paso nos tin un issue hoy en dia ku hende hòmber hopi bia den mayoria kas, mi ta bisa den tur kas, hende muhénan ta destakando un pabia na bosan damasnan, ento nan ta ganando te asta finansieramente nan salaris ta mas haltu ku esun dje hende hòmber. Anto si nos atrobe tin ku bai na e punto ku un di nos tareanan ta provide, anto si nos ta sinti ku nos tin ku provide finansieramente, Mi a ripará ku hopi bia hende hòmbers ta un lata bloeiers. Nan ta bin krese i stabilisá na grandi despues di a kometé algun, la mi yam'é, fayonan den práktika. Nan a haña chèns di rekuperá di sierto fayonan. Te ora despues nan ta bin, te ora nan ta bai hèrstel. E ora bo ta bai mira ku, ah, mira ya, e ta tin potensial sí. Anto, pero tussentijd a bin hopi. La mi a mete torpedo su direccion manera, ey, bon ta sirbi, ki dia bo ta move anto? Ki ora bo ta lanta bai tra? Dikon bo ta keda sinta aki den? Bon por pidi nan un aumento pa bo sèn of bai un skol extra no? Juist, anto yora mi ta lesa esaki pa bo ke onderzoek tambe ta papia di dje. Ok. Un mama ta bisa atrobe. Nos por bai un rato producer na e. E siguiente. Na e powerpoint. Pero bo san tambe por lesa mei na kas. E yu muhé mester haña un diploma. Mi ke pa e haña un bon trabou den futuro. E mester bira un muhé pará riba su mes pia i e no mester stèns riba ningun hende hòmber. E yu hòmber por bebe un tiki alkohòl, paso hòmber mester bira hòmber sí. Si e logra haña un diploma, ta bon. Pero si e no logra, e lo por bai traha, kuminsá abou pa despues subi den e trabou. Si e ke, e ta siña. Si e no ke, te mes mester sa. No ta pa mi e ta siña. Mi ta spera ku e yu hòmber ta topa un bon muhé, haña yu i traha un famia. Dus akinan atrobe nos no ta generalisá, pero un mayor alleenstaand, dus un so, soltera, ta papia di e e edukashon na skol di e mucha hòmber. Anto i nan a yora bo ta mir'é bèk dikon, òf e ta un motibu pa bo pensa dikon e hende hòmber ta un lat bloeier. Anto esei henter onderzoek ta papia di dje tambe pasó e hende hòmber no ta wòrdu stimulá for di chikí pa e tambe presta na skol, komportá su mes, e ta wòrdu hopi lagá fri. Dus na promé instante nos a mira ku e hende hòmber muhé tin ku kuida su kurpa for dje hende hòmber pasó e tin e tendensia di traha yu bai. Awor aki nos ta mira un otro un parti chikitu ku ta papia di si e hende hòmber bai traha ku e un djòp eigenlik mes ta oke te mester sa. Anto. Einan ami ta mira, di mester tin su origen mas leu tambe, pero mas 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 deep. Sí, sí, sí. Ora bo bai wak, bo ta yega te na nos diesocho seis tres, na momento ku el a wòrdu abulí. Mi a mester sigui, pero tur e efektonan, p'esei esnan ku por wak Google Willy Lynch su karta, bo ta bai mira ku tin sierto kosnan ku el a, laat mi bot'é asina, ke programá nos kuné pa asina ki e shownan, e esnan doño di katibunan por a indoktriná i manipulá nos. I te awe tin sierto kosnan ta manifestá den nos aktitutnan. Esaki si bo ke keré òf bo no ke keré, doesn't matter, pero esei no ta kita ke no ta un echo. Anto lastimamente nos tin ku desmantelá esakinan. Dikon e bunita ta úniko ora, ta p'esei awor nos ta papia di vishon. Vishon ta simplemente, la mi a mei asiki, e futuro pero den bo mente. Ta e pintura di e futuro, e eindproduct, e produkto final, pero bo ta mir'é awe. Anto e bunita ta ku una bes bo mira esaki, abo sa ki ta e akshonnan ku bo tin ku bai tuma pa bo hasi esaki realisabel. I ora bo krea algu nobo, ta meskos ku telefòn i tur teknologia ku a bin nobo, bo no ta bai bringa esun bieu. Bo ta bai simplemente traha un nobo ku ta hasi esun bieu bira obsolet. Dus ban bira mas visionario, ban soña mas tantu hende hòmbernan. Dikon na Merka nan tin un programa ku Heal the Man, Heal the Land. Dus ta hopi bon pa bo buska e tipo di informashon aki. Anto bo ta bai mira ku dor ku e hòmber ta e núkleo, den e núkleo di famia, hòmber ta e kabes di e kas, kual ta buta ku e ta e fundeshi den e kas. Ora bo mira e kas, e fundeshi ta bin promé. Anto dor ku nos ta e fundeshi, si esaki ta wankelen, henter e núkleo, famia, tambe ta bai desbalansá i kai den otro. Dus ta hopi importante pa abo ta konsiente ku hòmbernan, si nos ta saná, ta p'esei emoshonalmente nos mester ta salú. I ta p'esei henter e siman aki tin prosesonan di, laga mi put'e enfoke pa sanashon emoshonal pa nos hende hòmbernan. Solamente na Kòrsou, kualke kaminda ku ta tin etapanan di sklabitut, sanashon emoshonal pa nos tur, pa asina nos por forma i kue bèk lokual ku nos a bin ta pèrdè. Ora bo evaluá e ora Gwen, si na momento ku bo ta bisa esaki ta bin di antaño, pero e ta ei awe, ora bo evaluá kon mamanan soltero, pasobra bo a duna dos relato ku ta trata di damanan soltero, mamanan soltero ku a trese esaki dilanti segun e estudio ku a wòrdu hasi. Ora bo evaluá akinanan, Mamanan soltero mester stimulá e modelo tata den e yu hòmbernan prinsipalmente? Sigur ku si. Òf stimulá e relashon ku e tata überhaupt? Si. E ta, e ta, no, no tin un bèrdat tambe ku komo ku e hende hòmbernan no ta konsiente i komo lokual ku nos a papia di dje anteriormente na kuminsamentu, dor ku bo ta haña parehanan ku no konosé otro di bèrdat, nan ta hiba un relashon, for dje relashon ei ta bini yu. I ora e yunan aki bini, hopi bia no tin e komunikashon pa sa kon deal ku e yu aki. Anto e ora hopi bia parehanan ta separá. Anto e ta difísil pa, dus nos ta rekonosé esei pa tur hende ku ta skucha sa ku e nos ta papi'é fásil, pero nos ta rekonosé ku no ta tur momento bo por, no ta tur momento tin e espasio pa hiba un kòmbersashon sanamente. Mi ta kere mi ke bai un tiki mas leu te asta awendia tin hende muhé ta bisa bo tende mi ke yu mi no mester dje tata e yu so mi ke dus e ta bai asina leu ku hende muhé ta manera por ta pensa ku nan so mester ta riba e mundo aki ku e yu anto si nan pensa ku esaki lo pasa ku nan yu homber tambe mañan ku Dios ke mi no sa ku nan ta pasa nan man esunnan ku ta hasi eskoho nei nan pasa nan man riba nan nan kurason pa tene kuenta kon doloroso esaki ta pa ku nan yu. Dus si nan no ta apresiá pa esaki pasa ku nan yu, no hasié ku yu di otro tampoko. Yes, sigur sigur. Anto yori bo ta haña ku e atrobe e ròl di e mama ta di di sumo importansia pa sa kon e ta hasi involukrá su su e pareha òf laga nos bisa e role model, un hende hòmber ku por ta un ehèmpel pa e yu den bida di e yu. Nos bai e siguiente e e slide, esaki. Ku ta papia, nos ta mira, ya, duidelijk lokual ku por pasa i ta pasa awendia. Kinderbescherming a hasi un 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 onderzoek. Den escala chikito, no, no grandi. Nan a hasi un onderzoek kaminda ta e pregunta ta wòrdu hasi kiko ta e lokual ku ta stroba e relashon di e hòmber pa ku su yu. A sali afó ku ta e mama ta e e e ta shòkend pero tòg no shòkend paso e hende muhé ta asina importante den kon E hòmber ta sintié emoshonalmente si e hòmber ta sintié respetá sí òf nò, i tambe ki tipo di relashon e hende hòmber tin pa ku su yu òf ku su yunan. Anto e plachi ta mustra duidelik ku e hende muhé por hasi mal uso di e poder ku e tin pa mara e hòmber i lag'é sintié ku e no tin kaminda pa bai. E no tin, e ke un relashon ku su yunan pero e no ta posibel. Pues e ta hopi, atrobe mi ke pone hopi énfasis riba e e mama ku a skohe ku e no ke ta ku e hende hòmber mas, paso e hende hòmber hasi kiko lokual ku el a hasi, ku ta pordonabel òf no pordonabel. E importansia ta ku tin yu ku a bini den e for di e relashon aki i e yu tin nesesidat. Abo tambe tin bo nesesidatnan, pero lamentablemente hopi bia bo tin ku pone esaki un banda pasobra bo pone un ser riba mundu ku tin nesesidat anto ku tin mester di e konekshon ei ku su tata. Oke, nos por bisa yora e tin den sierto kasonan e tata no t'ei mas, pero komo mama mi ta kòrda den famia mes un. Por ta asina ku apesar ku e tata no t'ei mas Por buta un father figure tòg, Sí, un esei ne, tio. sí, netamente mi ta bisa pasobra den famia mes tin un un hóben ku ta hopi konsiente, un mama yòn ku ta hopi konsiente, anto el a yega i bisa, Hey, mi a skohe e padrino aki pa mi yu konsientemente pasobra mi sa ku su tata ta laga di deseá, Pero mi a skohe e padrino aki, e role model aki, pasobra mi sa ku e tin un bon kontribushon den mi yu su bida. Hopi great. Pues komo komo mama bo mester ta hopi konsiente ku si e lokual ku bo no tin den man, abo a hasi tur bo bèst si bo no tin e pida ei den man, pero skohe si konsiente pa e nesesidatnan di bo yu. Anto einana e bienestar general ta bai riba e bienestar individual. Anto einana ora bo mira ku di bèrdat ku bo no ke hasi bo yu un daño lagand'e ku un gap di e modelo tata den su bida, ta hopi bon si bo tin e yu stimulá la mi mi e relashon entre e tata ku e yu. Sigur sigur. Anto ami ta mira e kadenanan te asta e kabuyanan ku ta mara e tata riba e picture si nos por djis ilustr'é un rato atrobe. Lastimamente tin hopi bia ley, ami ke bai te hasta mas leu, leynan en general hopi bia ta mara tata y dje otro un banda ta duna mama hopi e e la mi yama e voogdij riba e yu y ta comprendibel tambe hopi bia cu tin tatanan cu dje un banda no ta responsabel. Pero mi no ta kere mester hala tur hende riba un liña. Mi ta kere ora bo bai wak kiko nan kier a hasi ku leynan despues, ta di obligá tatanan kier pa nan yu, no solamente finansieramente, pasobra finansieramente mi ta yama bo un donor òf un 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 hende ku ta hasi donashon den e kuadro aki finansiero. Pero mi ta kere un tata ta mucho mas profundo ku simplemente duna financia so. Mi ta kere bo mester ta idea bida, bo mester ta participe y mi ta kere ta hopi bon pa mamanan stimula esaki den yunan. Pasobra kon ku bai bin nos ta lubida ku lokual ta pasa tin be den hogarnan, ku e mama ta papia mal dje tata konstantemente den kas, kreando un sierto rabia seke yunan. Anto na momento ku e mama òf e tata ke aserka e mama bo ta bai mira ku tin biaha. E yunan no tin e gana mas pasobra nan no ke decepciona e mama su emocionnan dor di tin contacto ke tata. Anto bo ta mira cu e gap ta crece bira grandi, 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 grandi. Anto despues di nan e mama atrobe ke bisa e tata, Bo tende, pero bo no ta tei den e yunan su bida. No, no solamente mi no ta tei, bo no a stimula, ni di otro un banda bo no a contribui pa esaki a tuma lugar tampoco. Sigur, sigur. Anto esey tin un parti Mi kue mi mes komo persona, ami tampoko no a lanta ku mi tata den kas. I e lokual ku a yuda ami enorme ta ku nunka mi mama a papia malu di mi tata. Nunka, never, nooit. Anto mi tende verhaalnan di otro hendenan ku si Nan mama a papia malu di nan tata. Anto netamente loke bo ta bisa ei, Udenis, bo ta krea e e parti kaminda, ya, ora mi bira, ora mi bira grandi mi no ke, birando grandi mi no ke atendé ku e hòmber ei, Kaminda mi tin nesesidat di atendé kuné? Sí. Anto, si mi kue mi mes atrobe en personal, bir ora mi a bira mas grandi i ku mi mes por a pone tur e kosnan op rei, bo ta bin stima e persona paso e ta bo tata, paso e ta e persona. I bo no tin tur e e, komo ta bisa, e e veneno ku a wòrdu hinká den bo. Anto e yori abo por krea bo mes opinion i relashon ku e persona e momento ei. Pero den mesun rosea mi ke bisa tambe na e tatanan ku bo ta bin haña bo ke struggle ku e hende muhé ku ta pone traba, ku e hende muhé ta laga bo sinti mará. Pero mi ke pa nan no deskurashá. Mi ke pa nan keda buska e kontakto paso e yu ta mira e diferensia i ta sinti tur lokual ku ta pasa i ta mira ken ta di buena fe òf no. Dus mi ke ègt pa e hende hòmbernan Sigui ku e kurashi, sigui buska e atenshon di e yu, sigui buska e manera pa ta den kontakto ku nan yunan, paso oi riba un dia e lei lo bini na nan banda. Paso si e hende hòmber no ta konsiente ku e tambe tin ku aportá, dus den e relashon pa ku su yu, bo ta bin haña ku e mama ta keda haña voordeel. Anto mient ora e hende hòmber step up i bisa, hey, mi tambe ke ta parti, mi tambe ke tin un bon relashon ku mi yu. Ondanks tur e kosnan ku ta pasando, e e laga nos e meme nan ta bisa karma òf e e lokual ei bon ta bin pa bo bèk pasobra bo ta hasi algu di buena fe, bo ta hasi algu ku bo ta supos di hasi. Pero einan mi ke agregá algu sí, anto mi no ke pa nos lubidá esei. Ta p'esei abo ku ta wak nos awor aki, si bo tin pregunta, Kuminsá hasi esakinan alvast, manda nan, anto nos lo bai drenta den etapa un bes aki di pregunta, anto Gwen ta akinan pa dunando duna e kontestanan pa sigui abo por haña mihó komprondementu, anto si tin kosnan ku bo ta bisa tende e ta personal, ami ke duna bo un tep tambe kon bo por hasi pregunta tòg. Bisa tende un amiga di mi, òf bo ta bisa tende un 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 bisiña di mi, tir'é riba un otro hende numa. Pasobra e ora ei tambe e ora ei e no ta bira personal pa bo. Pero ta hopi importante si pa kon ku bai bin pa bo no kere ku ta bo so ta den e situashon aki. I si bo ta un hende ku ta bisa tende ami mester dje informashon aki i mi ke asumí mi responsabilidat pa mi haña informashon hasi bo pregunta libremente. I sa ku no ta bo so ta den e situashon aki, nos pueblo den su totalidat ta den sierto dekadensianan pa ku relashon di entre tata ku yu, entre mama ku tata. Anto, awe nos ta ei netamente pa kibra sierto dje bareranan aki, pa nos por haña komprendementu ku damanan nos mester ei bosnan, pero no, nos no ta ei pa bosnan mustra dede riba nos, sino nos ta ei, nos ta deseá pa bosnan ta ei den nos bida, pero netamente pa duna e kontribushon pa krea un mihó hòmber. Pasobra na momentu ku mi ta un mihó hòmber tambe, Abo lo risibí un mihó hòmber, lo bo haña mihó trato, lo bo haña un mihó servisio, lo bo haña un mihó tata pa bo yunan. Dus, den diferente manera, benefisio se ta trese pa bo. Sigur, sigur. Awor, Gwen, promé ku nos sigui, mi ke pa nos bai un video rato. Dikon? Pasobra ami ta bisa bosnan, den kapsalòn nan ta bisa ta tin redu. Awendia nos a skohe pa bai un barberia, nos a bai Make a Change Barber Shop aya na Saliña, kaminda nos a bai puntra entre otro e barberonan mes tambe i nan klientelanan. Mi ke yama un danki spesial na meneer Rushaini Vriend pa esaki ku nos a haña su haña un espasio pa hasi pregunta i ban tende un rato kiko akinanan e pueblo di Kòrsou i e barberonan aki tambe ta tin di bisa. Respeta hende, bo ta kier pa bo famia, bo hendenan ta bini famia direct plus bo mama, bo omgeving tene di nan wak nan drechi e role model ku ta verwachtu ku bo tin. Hende muhe tin su nesesidatnan, hende homber tin su nesesidatnan. Dus. Bo tin ku duna nan kada un e nesesidatnan ku nan tin mester pa por deal ku e retonan ku nan ta haña ku nan den bida. Bo mester duna e informashon pa bo e kos ku bo ta ferwachtu di dje, e por sa ke òf e por dun'é òf e por haña ke situashon ku e por enfrentá e situashon ku nan. Pa mi un bon hòmber ta un hende ku ta karga su un hende hòmber ku ta karga su responsabilidat. Ta un bon voorbeeld. Un hòmber ku ta karga su responsabilidat den diferente área di bida. Korekto. Sí, dus den e kuadro aki bijvoorbeeld manera di. Pago famia, trabou. Bo bista. Bo mester bo mester tin trankilidat, peace of mind. Anto ku bo por trese voorbeeldnan afó. Bo mester tin Dios den bo bida pa bo kosnan gana bon. Si. Esei ta buta tambe ku bo mester tin un vishon? Homber mester tin vishon? Si, bo mester tin vishon tambe. Ku bo pensamentunan mester ta eksitoso i bo mester hiba e bida den un kaminda korekto. Pa ami enkele ku un homber ta, bo ta lanta bai bo trabou, Zorg pa bo famianan. Bo mester tin mas tempu pa bo famia di asina. Dus den e kuadro aki bo ta bisa desaroyá bo mes mirando ku bo ta responsabel den bo área di trabou, yegamentu trempan, kumpli ku reglanan di trabou ta hasi bo un bon hòmber. Ta kontribuí pa bo ta un bon hòmber, sigur. Ora ku bo ta mak mei ku hopi hende, bo ta papia ku nan, tin di nan di base di konfiansa, nan mes ta bin habla nan mes ku bo, nan ta mes konta bo sierto kosnan ku nan no por yega sa ku un hende muhé kombersá ku nan, ta preferá papia ku un hende hòmber, nan ta habla nan mes asina. Dus bo ta haña ku tin hende hòmber por papia mas fásil over di nan emoshonnan ku un hende hòmber kompará ku un hende muhé? Kon bin esaki ta bo ta kere? Kere base konfiansa. A base di komo bo ta un hende hòmber tambe nan ta mas serka di mas lihe serka bo. Dus bo ta bisa un hende hòmber no por ekspresá nan mes fásil ku un hende muhé? No fásil. Kontrèn di nan emoshonnan? No. Un hende hòmber ta yega mas fásil serka un hende hòmber manera bijvoorbeeld bo ta yega bisa bo sa hòmber ayer mi a sali dal dos beter nos a kòmbersá ku kende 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 algu. Bo mester ta un konti ki laga nos bisa nan no sombresa bo no ta yega konta un hende muhé si. Nos tin hopi hende ku tin e aktitut di un machismo, hopi hende hòmber ku tin un aktitut di un machismo aki na Kòrsou. Ku nan tin ku presta òf laga usa supstansia tin ora te asta pa nan ta e machu. E machu, si. No nada. Ok. Alkohòl ta un hopi ròl den esei ku eigenlijk ku bo ta bai bai sinta bebe algu despues e ora e por tabata bin eksersá bo mes. Un hende ku bo por konfia den dje, ku ta para tras di su palabra, i si tin un famia e ta take care di su famia, e por ta un amigu ku bo por konfia den dje. Esei pa ami mi ta kere ta yega hopi seka na bo pregunta. Awor ora bo evaluá awor aki ku bo ta menshonando e palabra ta un bon amigu. Ora un hòmber ta un bon amigu, e mester ta un hende ku. Tur kos ke otro a hasi mester ta ok? Anto ora bo ta un bon amigo? No. Bo ta un meilo pero ora bo no ta un amigo. Bo no ta un amigo. Anto ora kiko pa bo ta un bon amigo ora? Un amigo ta ku si mi ta mira ku vriend ta bezig ta fanta, mi mester por bisa vriend bo ta bezig ta fanta. Anto guia vriend den un kaminda derecho of vriend ta sintié na modo di bisa ku e mester di un konseho e por yega si kaminda. So kon ku bai bin nos tur ta krese i desaroyá den bida. Nos ta ta hasi sierto kosnan antes ku por ta ora bo wak e awe bo ta mira ku esei no ta korekto mas. Komo un bon amigu i un bon hòmber lo bo bisa e amigu ei tambe ku tende por ta dies aña pasá òf sinku aña pasá e kos ta ta okey pero awe ku bo konosementu i bo eksperensia esaki no ta konta mas. Sí, pasobra esei ta parti di kresementu den bida. Rekonosé ku bo hasi algu ku no ta korekto anto siña for di dje. Bo ta satisfasé bo pareha òf bo kasá? Dios Sey abo un ta. parti mene ya hende muhé bo ta bisa hende muhé ta bisa bo mi mi tin un bon hòmber na kas pasobra mi por ta kèr pa famia e ta hasi su debernan di kas. Anto, na e momento tambe ta satisfasé mi, e ta na mi atenshon, e na mi amor, e ta trata mi dushi. Tin sierto atenshonnan ku bo ta dediká na hende muhé, atenshon, dun'é amor i balor. Anto, e nan bo ta mira ku e ta un simpel kos, por ta bo por tene su man mes bo ta ser kontentu. Bèrdat, e machismo ta un ròl hopi grandi den dje. Ami ta pensa. Awor, si pa abo machismo ta un kos ku ta biba den nos komunidat, Bo ta mira ku tin kosnan ku nos tin ku bai un tiki na nos identidat bèk? Mi ta kere ku si. Ke men di, mi ta kere ku lo bo tin ku bai bèk, ke men di segun norma i balor di bo mayornan di ántes, anto wak kon nan tabata ta ántes, kon nan a uni nan dos huntu pa e nan bo trese e kambio bin bèk. Na kas. Seka bo Tata mes, kon bo ta mira e ta anda ku bo famia, bo mama, bo rumannan, i via di dje bo paña un bon modelo. I tambe bo por mir'é na bo mama tambe su tata, kon el a lanta su yu, i asina bo por haña hopi voorbeeld kon pa abo ta un mihó tata ora abo e momento yega pa abo. Bon, awendia hopi hende ta wak modelo riba e artistanan. Ami prinsipalmente mi ta kere por ta. mes. E no ta mester ta un tata. Por ta bo tin un amigu ku bo a sera kuné, bo ta mira riba dje ku e ta un bon voorbeeld pa bo i bo ta bisa bo tambe ke ta manera dje i asina bo tambe ta traha riba bo karakter pa bo ta un mihó persona. Dus e pida di mira riba artista tin bia no ta real, mihó bo mira riba un hende ku ta serka di bo, ku ta balansá e totalidat mas tantu i mustra bo mas di e echo di un bida diario, kiko ta un modelo di hende hòmber. Korekto, pasobra mayoria artista bo ta mira nan riba televishon òf na konsierto ke siña nan, bo no ta mira nan bida mes personal, dus bo no tin un base pa sa kon e ta deal ku su hendenan. No depende kada ken kon nan karakter ta no. Tin hende ta homber ta usa como machismo, dis pa nan por bisa nan a conoce diferente hende muhe, pero tin cu ta usa como loke ta sinti pa e persona. I men depende con bo ta mir'e, no? Tin parti machismo souiso den dje, no? Paso pero bo tene un tiki stijf nan ta sinti bira mas macho, no? Sa papa, e ta algo cu a bin na moda gewoon e cos ei ta, bo sa? Anto cu miedu di nan mes. Tin ora bo no ta kere den bo mes. Anto dor bo ke presta un tiki mas mihó pa e mucha muhé no papia malu di bo mañan. Esei ta e kosnan ku ta duna trigger den nos hende hòmber. Bo ta haña mayoria hende yòn ta usa e kos enkele ku nan no mester dje. Aki nan bosan por a tende algun opinion. Gwen, bo Mi ke kuminsá na yama un danki na tur e hendenan ku a a konsedí nos e entrevistanan aki. Mi ta haña hopi balente di kada un di nan, pasobra en general nos hende hòmbernan a mira kámara, promé kos ku nan ta skohe pa hasi ta kita bai. Pero mi ta haña hopi balente di e hendenan, kada un di nan, i te asta esunnan di Hermana Isla Boneiru i Aruba tambe. Mi ke yama bosan tur un danki pa a konsidí nos e entrevistanan aki. Mi ta ñe hopi baliente di bosnan komo hende hòmber. Ta tin hende hòmber ku a bisa tambe ku tende eigenlijk mi ke t'ei pa mi duna e entrevista. Dus na kada un di bosnan un danki en spesial. Great. Mi ta sinti mi proud mirando esaki. Sí, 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 pasobra nos hende hòmbernan en general no ta papia di nada, no ke bisa nada pa nos no faya den nada, pa niun hende no mustra dede. Anto esei nos ke evitá. Ora bo tende diferente dje opinionnan ku ta tin akinanan, Eigenlijk, kiko esaki por a duna abo tambe por ta komo idea di bèrdat? Esaki, la mia mea sigui, ta un kos ku ta kom vak voor i ta biba den nos komunidat. Sí, sigur, sigur. Vooral e parti diferente punto ku a bin dilanti mi ta bisa wow, hopi bon tresé dilanti. Pasobra ta lokual ku ya, ami komo hende muhé tambe ta konstatá. Anto, netamente si e ta bini di un hende hòmber papiande, e hende hòmber por bira un tiki mas konsiente tambe. Paso e parti caminda a wordo trece dilanti awor e over di e ke presta e hende homber ke tin mas tanto hende muhe posibel paso e no ta kere den su mes. Anto mi ta kere eynan nos tin cu para ketu y mi ke encurasha e hende hombernan tambe pa busca pasa un bek nos ta pasa door dje tipsnan cu mi tin pa hende homber. E hende hòmber mester buska pa sa ken e ta, buska pa sa kiko e ke. Bo identidat. Sí, pasobra mi ta kòrda un bia tambe mi a hasi un pregunta na e hende hòmber, otro entrevista, kiko e hende hòmber ta buska den un hende muhé? E pregunta ei ta un pregunta ku e hende hòmber mester tin standaard. Bo ta aseptá un hende muhé djis pasó ta un ganga, manera nan ta bisa ta un ganga, bo a aseptá ku un ganga bini pa bo, e ta bunita, e tin bon body. Òf bo ta wak e hende muhé aki ku e intenshon, anto nos ta bin bèk na e vishon ku bo ta papia di dje. E hende muhé aki mi ta wak e pasó e ta un hende muhé ku tin su opinion, E ta mira pa futuro, e ta sòru pa su mes, dus esei ta nifiká ku e por sòru pa ami tambe. Ta respetá. E ta respetá. Dus komo hende hòmber bo tambe mester tin bo puntonan. Di eksigensia. Di eksigensia, paso bo tambe tin balor. Nos hende muhé hopi bia nos ta bin ku nos lista, mi no ke pa e hòmber tin yu, mi no ke pa e hòmber ta tal, mi no ke, mi no ke, mi no ke. E hende hòmber tambe tin mag di tin su lista, e tin mag di tin su Ami ke eksigensianan. bai un tiki mas leu, Gwen. E hende hòmber mester tin su lista. Sigur, sigur. Aso e pida di mag ta parse ke ne ke mester ta opshonal. Si. Shon, si bo ta buska, anto akinan mi ke yega asina e punto di rèspèt pa hende en general, si nos ta papia di rèspèt asina, la mi a mei asina ferviente, ora bo tende hopi dje entrevistanan. I inderdat hende hòmber den e kuadro aki respeta un reflekshon di amor pa nos, pero na momento ku si nos ta respetá di bèrdat, E palabra rèspèt ta nifiká ku tende mi ta duna bo un balor asina haltu ku eigenlijk mi no ta den espektativa di algu ménos di bo. Anto dor di esei mi ta keda mantené bo na e standaard ei òf mas haltu. I na momento ku bo ta duna un hende muhé un standaard, un balor haltu, lo bo no bai tuma ménos di dje. Dus ami ke bisa nos hende hòmber tambe mester stimulá hende muhé, tende, mi no ta drumi ku bo, netamente pasobra mi ta respetá bo. Awor ki tin hopi hende ta bisa bo, amo ke nos chapo bo ta hombo, e koe ta konta. No, pero kon ku bai bin si nos no yega na e etapanan aki, tur hende lo keda la mi me dal vla, saka vla, manera nos ta bisa den boki pueblo. Eigenlijk damnificando cada un di nos mes. Pasobra mi ta bolbe bisa, bo no por drumi cu tur hende muhenan si hende muhenan no ta ke. Dus hende muhenan cu ta respeta nan curpa ta duna un indicacion tende, mi ta confiabel te hasta ora bo no t'ey, door cu ora bo t'ey mes mi no a drumi cu bo. Pasobra nos no ta ta den e bida, den e relashon intenso i te asta mi ta bisa den e bida matrimonial. Sa mi ta bisa e mal ku nos ta hasi e bon, ban hasi e bon korektamente. Nos ta kasa eerst de ring, dan de ding. Anto ATM, abstené te na matrimonio, no te na morto sino sino abstené te na matrimonio. Ya, pero den e proceso aki ban duna otro e balor, ban balorá otro. Anto pensa pa bo mes ku kiko ta e legado ku bo ke laga atras. Unda ku bo pasa hòmber, bo ke laga mas mihó ku bo a bin hañ'é òf bo ke lag'é mas pió? Si bo ke lag'é mas mihó, esei ta duna un indikashon ku abo mester sa ora bo yega einanan kiko ta lokual ku bo ta bai edifiká e hende muhé kuné, pasobra e simianan ku bo planta ei Probablemente lo bo bai cosechá nan despues. Yes, letterlijk. Sí, letterlijk en figuurlijk. Anto nos hende muhé tambe mester por planta e bon simianan Sigur, e sigur. ora di nan banda. Sigur, sigur. Awor, ami a great ku bo ta tin algun tips. Kiko eigenlijk ta tipsnan i den of ta tin mas kos ku bo kier a, pasobra e bida di prestashon i nos un papia eigenlijk lo bo kier a agregá algu over dje prestashon seksual di hende hòmber? Mas bien tambe e pa nos tin ku komo hende muhé Ta hopi importante rekonosé ku esei ta un un nesesidat, un dje nesesidatnan primario di e hende hòmber. Dus e no ta un eskoho, No. e ta un nesesidat. E ta un nesesidat. Anto komo hende muhé ta hopi importante, esaki bon ku bo ta menshoné, ta hopi importante pa nos para ketu riba e nesesidat aki, pasobra hopi bia nos hende muhé tin e tendensia di straf e hende hòmber riba e nesesidat aki. Mi no ta bisa ku e ta kompletamente robes, Pero nos tin tene hopi bon na kuenta si komo hende muhé ora bo ta deal ku sierto puntonan aki, kiko bo ta bezig kuné? Pero Gwen, dje otro un banda mi ke bin sina un kos ku si na chikitu bo no a straf mi ora mi a hasi malu, bo a bisa ay e mochita ferfelu i bo a laga mi komo mama, awe ku mi a bira grandi ku mi a hasi un kos robes, pakiko bo ta straf mi na grandi ku ni na chikitu mi no a wòrdu di straf? Anto Dus e pa ora ami e kos si ta bira hopi erg al sende hòmber, hè. Dus mi no ke hustifiká hòmbernan, mi no ke hustifiká bosnan fayo, Nos fayonan ku nos por hasi, pero mi ke bisa si ku nos ta bibando den un un dos mundu. Nos ta wòrdu konfundí kada be, anto e konfushon aki, netamente, chèk e karta di Willie Lynch, pasobra kaminda tin konfushon, eigenlik ta bin divishon. Si mi no sa kiko, kua i na unda, unda mi ta hor, ki ta mi prinsipionan ku mi ta para p'e, semper lo mi keda wankel. Anto e fundeshi desbalansá ta basha e kas abou. Dus ban traha riba e fundeshi. Zeker weten. Dus si ta trese ku e machismo ta keda krese paso mi no sa, mi no tin mi origen. Dus e ta e ta e ta keda manifestá su mes. Dus abo ta bisa machismo hopi bia un akumulashon di iritashon kon kon mi tin ku interpretá ku un hende ta yega na e fase di bira machu òf hunga e ròl di machismo? Kaminda e ta e ta e ta Manera ta usa e palabra verdring, tapa verdring su su emocionnan, caminda e ta e ke cierto cosnan e no sa con pa logra esaki anto e ta dus e ta haci su mes otro for di locual cu e ta eigenlijk. Dus un acumulacion di diferente puntonan cu ta pone cu eigenlijk e homber ta hungando un rol. E ta bezig ta haci y ta un hende cu e no ta realmente. Anto kon pa trese duidelikheid den esei ta ora e tin un vishon. Ora e sa ku, hey, ami ke forma un famia di tal manera. Merkwaardig ta ora den e onderzoek ta papia di e e hende hòmber ta bisa ku e ke un famia, pero no ta papia di ku e ke kasa. Ke men e e e konfushon ta trese asina tantu kos kuné ku e hòmber ta bay tapa tur e kosnan ei dor di ta un macho ku e komunidat ta mustra ku supuestamente mester ta. Anto e yori bo ta bin haña atrobe dor di ser e macho e ta tene relashonnan ku diferente hende ku e konsekuensia ta bini yunan ku no planiá etcetera etcetera. Dus e hende hòmber mester komprendé hopi bon ku su machismo por hiba na un destrukshon di komunidat. Asina erg e ta. Un destrukshon di su mes tambe, pasobra mi ke bai na e pida ku awor i a wòrdu tresé dilanti un tiki over dje prestashon seksual, kaminda hóbennan tambe ta skohe hoy en dia fe yòn kuminsá na bebe pulchinan ku ta la mia me mantené nan i yuda nan den nan parti di erekshon, pa asina ki nan por presta seksualmente muchu mas tantu, damnifikando tur nan sistema, pasobra den bo edatnan hóben eigenlik Pa regla bo no tin mester dje. No. So einan nan bo ta top den bo vitalidat i testosteron ku eigenlijk bo no tin mester dje yudansa, pero nan ta netamente einan pa skohe pa daña, no solamente daña komunidat, daña nan mes tambe. I banda komo resultado ku mañan ku Dios ke, yunan ku nan bin haña ta mas swak, etcetera, ku tur e konsekuensianan van di. Promé ku nos bai nan na bo tipnan Sigwen, laga nos ban chèk si tin dos pregunta, anto meimei nos ta filtra bo tipsnan e ora ei. Sí. Ta tin pregunta? Sí, sigur tin pregunta. E promé pregunta ta, Kon un hende hòmber por deal ku un hende muhé ku ta hopi dominante? Kon un hende hòmber por deal ku un hende muhé ku ta hopi dominante? Na promé instante e hende hòmber mester sa duidelijk ku ta esaki ta lokual ku e ke. Atrobe nos ta bai riba e parti di tin duidelijk kiko ta bo deseonan. Bis'el e trae su lomba so òf menshon'é den su bròdernan, pero laga e hende muhé sa ku bo ta haña, atrobe ami ta haña, bo ta hopi dominante paso tal i tal i tal. Anto hiba un kòmbersashon tokante dje, pasobra tur kos ta kuminsá i kaba na un kòmbersashon. Awor, ami ke puntra si e hende ku a bisa e hende muhé ta dominante ei, mi ke pa e analisá si promé dikon e hende muhé ta dominante. Si abo komo hende hòmber, mi ta bolbe bini na e etapa di vishon. Si abo tin bo vishon, na momento ku e hende hòmber sa ki su vishon ta, den bo eskohonan, den e Kriterianan ku bo ta buta, tende, mi ta buskando tal dama, pasobra kon ku bai bin e hende muhé no ta por nada, bíblikamente atrobe el a sali for djerepchi, el a bin for djerepchi netamente pa duna nos e sosten nesesario pa logra yega na ehekutá e vishon aki. So e vishon aki ta bo propósito antisipá. Dus dor ku bo tin ku kumpli bo propósito e hende muhé t'ei pa hèlp bo. Help bo realisá bo propósito den bida. I si bo a tuma un hende muhé den bo bida pasó e ta finansieramente stabil òf netamente e sa unda e sí ke bai i abo no tin bo propio vishon, esei ta buta ku e lo no bai sostené bo den di bo pasó unu bo no sa di bo mes, anto e ta tuma rienda pasó si e no tin nada pa help bo kuné outomátikamente e ta bai help su mes pasó kon ku bai bin e tin ku keda ehekutá algu sí. Despues yuda abo den nada, mihó e yuda su mes den algu. Dios, buska bo vishon, hòmber. Buska e karakterístikanan den un dama. Kiko bo ta buska i den bo temporada di freasia, sera konosí i wak ku bo ta detektá e karakterístikanan aki. Seka e dama ku abo tin mester pa yuda bo ehekutá bo vishon. Dus esei lo ta ami su rekomendashon. Dus evaluá dikon e dama ta dominante. Anto si di bèrdat e no ta dunando bo e sosten segun bo vishon, Ora si, manera Gwen a rekomendá, den komunikashon splik'é i pidié ku, Ey, e konosementu ku bo tin, mi ta ña great, pero grag si bo por sostené mi den esaki pa nos por yega na realisá algu muchu mas grandi ku nos ta biba awor aki. I mi ke kompartí algu tambe, bo sa, o Dennis, ami komo hende muhé mi ta haña tende hopi bia ku mi ta mi E palabra ferfelu of ku mi ta mi por manda. Bo por bo por pone den mesun liña ku dominante. Bo mester e komo hende muhé bo mester ta konsiente di kiko di bo di bo komo ta bisa bo vaardighedennan bo bo karakteristiknan bo kualidadesnan. Kiko ta esunnan fuerte, kiko ta esunnan ménos fuerte. Anto, ku ora un hende yega serka bo, dus mi ta haña great ku e pregunta ke a bini dilanti, mi sa ku mi sa hopi duidelijk ki mi ke i unda mi ke bai. Anto un hende hòmber por haña mi dominante, pero. Atrobe ta bisa mi duna e e e e tip, hiba un kòmbersashon, pasobra tur lokual ku bo ta mira den e hende awor aki ta bini i tin un orígen. Anto mi nos a bisa e e e parti feminismo ku ta biniendo awor aki dilanti kaminda e hende muhé ta rais bai duru bai por pone ku bèrdat e hende hòmber ta sinti ku e por ta dominante. Pero Mane ba bisa, e hende homber mester sa kiko ke, anto pa nan meet otro. Esei ta un kualidat wak ser, la mi a si te asta ku bo ke dominá, No ta ami no ta negativo. hña un mal karakteristika. No. Si nos por dominá e problemanan, si nos por dominá nos emoshonnan, pasobra si bo ta asina dominante, ami ta bisa komo dama, apliká e dominansia Sigur, ei riba sigur. bo mes. Dominá bo emoshonnan, Sigur, sigur. dominá e problemanan, anto relaga nos ban dominá situashon pa nos por krese huntu I bai dilanti anto bo dominancia ta sirbi nos y no ta combati ami. Dus no domina e homber sino ban hunto ban domina. Anto mi ta usa bo cualidad di dominio anto con cu bai bin nos ta domina e problemanan, abo ta domina e emocionnan y nos ta domina e situacion pa nos progresa. Lo ta ideal. Sigur sigur. Anto den e proceso bo tin cu bai. E balance nos tin cu busca mi ta kere den su totalidad. Mas pregunta? Gwen tin rekomendashon pa hende muhénan stòp di reklamá e hende hòmbernan? Sigur sigur. Sí, dus. Rekomendashonnan pa e hende muhénan stòp di reklamá e hòmbernan. Mi a pone mi a pone esei komo un dje tipnan. Dus mi tin tip spesialmente pa hende hòmber, tip spesialmente pa hende muhé. Oké, pero e reportá awor aki Ta ok pa nos ban p'e tipsnan, laga nos ban duna e tipsnan pa e damesnan i a comenzá ke bin como pregunta. Sí, algun tips pa hende muhé. Laga nos ban un rato, nos ta reflehá esakinan. Esaki? Hende muhé, sí. Sí. Bo ta haña algun tips pa hende muhé. Tene bon na kuenta nan ta ku e yu No ta di mama so, pero di tata tambe. Ora nos a papia, esaki ta un kompilashon eigenlijk di tur e kosnan ku nos a papia. E hende muhé mester tene bon na kuenta ku e kos ku ta wòrdu bisá, mi mes ta mama, mi mes ta tata, esei ami no ta eens kuné. Paso un yu tin su mama ku tin un ròl di mama, anto tin su tata ku tin e ròl di tata. Pues No trese esei den konfushon, bo. Un mama por ta un bon mama, pero e no ta bira un tata nunka. Nunka. E tin, e ta hasi su bèst den e huishouden, e por ta hasi su, su, tur su esfuerso, pero bo no ta mama, bo no ta tata. Mama bo ta i keda den e ròl ei. Dus duna e, e hende hòmber su espasio. Kòrda, ta un adulto Bo òf boso ta lanta pa funshoná den komunidat. Esaki ta un dje puntonan hopi great pasobra si un mama soltera por ehèmpel ta dil ku su kolega hende hòmber, su kolega hende muhé, e mester por mira bèk ku hey, aki ratu mi yu tambe tin ku bin traha den un omgeving, tin ku pasa den retonan, tin ku pasa den tur lokualnan ku ami ta pasa den komo hende grandi. Anto mi ta kere ku si Mayornan ta konsiente di e parti ei, e por ta un tiki mas, mi ta bisa mas fásil, pero e por rekordá nan kada bes di nobo ku ora yu hasi algu ku bo ke rektifik'é, bo tin ku rektifiká pasobra e tin ku bini den komunidat Dat mañana despues. dus ke e mester ta funshonal den e E totalidat. mester ta funshonal. Pues esei por ta un rekordatorio pa pa mayornan. Pa prepará e yunan pa mañana. Juist. Envolukrá e hòmber den desishonnan. Desishonnan importante, desishonnan ménos importante, puntra e hende hòmber su opinion, anto tene pasenshi, warda riba e kontesta. No puntra e opinion, anto bo mes tin Sí, si bo ta verwagt seguidamente. e kontesta awor aki, eigenlijk hasi e pregunta ayer e ora. Juist, Sí, hopi bon. juist. Pues, yuda e hende hòmber. Hopi bia e ke, e ke tuma desishonnan, pero e no sa kon. Manera nos a mira den e video tambe, E pasenshi, dus nos mester warda, e hende homber ta pensa hopi prome ku nan akshoná. Dus dun'é su espasio, yud'é, dun'é ideanan i laga dun'é su chèns pa bai pensa, bin bèk pa yuda tuma desishonnan. Pasobra nan e ta mustra tambe ku bo ta respet'é. I mi ta kere den un proseso di brainstorming huntu pa solushon tambe lo ta ideal. Kaminda abo ta duna bo punto di bista i dor ku bo ta duna bo punto di bista bo ta puntr'é tambe su opinion i lag'é duna di djeinan. Anto e ta haña mihó material pa e por hasi mihó evaluashon. So, si no nos tin ku pasa den tur e kanan, un hòmber ta pensa den boxes, Nos tin diferente ka ku nos tin ku filtra informashon i dor di dje, dor di esei nos ta tarda ku e pregunta. Yes. Pero hopi bia ku nos bin kuné e ta un bon evaluatie. Yes, sigur, sigur. Anto, e ta un tep tambe, manera bo a bisa, kuminsá e kombersashon fe inisio laga e bin sigui kuné riba e siguiente dia. Duna espasio pa e hende hòmber bond, dus hiba e konektá ku ku e yu. Esaki m'a trese dilanti kaminda nos a papia di e hende hòmber ora e yu kabi nanse, muy espesial. Kaminda e mama a karg'é nuebe luna largu. E tata for dje nana e por for di den barika e por tin e konekshon, pero ora e yu nanse, mi ta kòrda mi a duna un ehèmpel den un charla kaminda mi ta puntra e mama, Ora e yu a nanse i e tata tin ku kambia pampers, unda bo ta pará? Kasi sigur riba dje ta mustr'é ku sí ku nò i kon. Dun'é su espasio p'e tambe por hasi su foutnan i p'e tambe por siña di esakinan. Krea un ambiente safe i dushi na kas tambe a wòrdu menshoná den un dje videonan dor di un dje hende hòmbernan. Pero esaki ta tep pa e hende muhé tambe. Krea un ambiente kaminda e hende hòmber ta haña gana di bin kas. Caminda cu bosan por sinta dal un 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 algo gezellig hunto, pone un coi Bebe un té, bebe, bebe un koffie, of bebe si un un té. serbes ta bebe, cumpra un kai serbes buta na cas. Juist, pa Crea un asina, dushi esfera. crea un dushi esfera, paso asina bo ta bin haya cu e hende homber por bin comunica cu bo di cierto cosnan cu e ta haya ferfelu, caminda bo por dun'e conseho den esakinan. Hopi bon. Komuniká den amor, tambe nos a papia di dje. Komuniká den amor, e intonashon, e lokual ku bo ta tresé dilanti. Akinan mi por duna djis un ehèmpel. Por ehèmpel, ami ku mi kasá, ora bo sinti ku bo ta iritá, mi ta bisa, Dushi, bo no hasi, Dushi, pasobra Dushi semper ta keda así. Dushi, bo no hasi tal kos, pero e intonashon ta konta. Anto e ta muntra mi, Dushi, ta hisa bo stèm a hisa? No, Dushi, no ta asina. Amor di papia, un ehèmpel. Pero e ta konsientisá bo, e ta un señal pa tene kuenta ku tal i tal kos. Juist. I komuniká semper bai den den amor i pasenshi. Duna komplimènt. E hende, dus na lugá di kritiká kontestando e pregunta, hopi bia, Bo no a hasi kiko, bo no a hasi kiko, ayer atrobe tal i tal kos. He e dushi, m'a mira ku awe si balabe ta yona maske tin un rant dje pida dje tayó ku no ta kompletamente bon labá, pero menshoná i ta kontentu ku lokualnan ku sí a wòrdu hasí. Anto dor di duna kompliment riba kosnan chikitu, bo ta bin mira ku e hende hòmber ta haña gana di sigui hasi mas Esei ta un kos. stimulashon souiso, sí. Sigur, Hopi sigur. bon. Great Anto tip. e delaster ta be the change you want to see. E ta e ta algu ku bo tin ku bo praktiká tur momentu. Si abo komo hende muhé ta sinti ku bo mester di afekshon, ora e hende hòmber yega fi trabou, ora e yega fi kas, verwelkom'é, bras'é, dun'é un sunchi, puntr'é dushi kon a bai awe. Be the change you want to see. Ta e ehèmpel, ta e e kosnan ku bo ke mira. Bo no por kritiká so sin ta e persona ei. No, mi ta haña tepnan di gran valides. Eseinan t'e tipsnan pa e hende muhénan. Sí. Sí, ta tin mas pregunta? Pregunta? Sí, tin hopi pregunta Bo por mas. ripití e pregunta djawor atrobe pa mi komprendé bon, sí? Laga mi wak un momento, señor. Sí, ta tin e pregunta ku el a hasi promé awor ei over di si e kos ta hende muhé ku ta Fuerte na karakter of dominante. Ok. Si, e pregunta ta kon pa deal ku hende muhé dominante. Ok. Anto den e kuadro ei eigenlijk ta e hende hòmber mester haña e tep e ora ei kon pa deal ku e hende muhé. Dus esei nos ta yega na dje un beki ku nos lo duna kontesta kon e hende hòmber lo por deal ku esaki. Si, I mi ta tin. kere pa duna un ehèmpel tambe. Si Si. di bisa ku tende, eigenlijk promé ku esei pa bisa no, si hende muhé ta dominante, bis'é, dun'é pa e rekonosé ku tende, eigenlijk esaki ta un punto, anto laga nos tene kuenta kuné pa nos dominá e situashon i no ban Juist, dominá otro juist, kuné. klopt, klopt. Dus eigenlijk esei ta un kontesta kaba. Si, siguiente pregunta. Si, esaki ta e lastu pregunta, debí dor di tempu nos no por bai na mas pregunta. E pregunta ta si un hende hòmber no tin pa duna, den e sentido, eigenlijk wen hasi un comment bisa, si un hende hòmber no tin kon e por duna. Ta nifiká eigenlijk kisas por hasi e pregunta otro, kiko un hende hòmber por hasi pa asina e tin ku e por duna? Juist. Anto yora nos ta bin contestando e pregunta aki riba e tipsnan pa hende homber. E prome, na mi bai nesey. Nos por bai un rato na e slide e ora ei. E prome ta bisa busca pa sa bo origen. Un hende homber cu no tin pa duna, e mester cuminsa na bai bek, Ken mi ta? Ken a crea mi? Ken ta mi creador? Di unda mi ta bin? Di unda mi ta bin? Pa ki motibo m'a wordo crea? Kico ta mi rol? E preguntanan ki ta clave, anto hopi biaha nos hende muhe ke bai atrobe, e hende muhe cu ke salba. Un hende homber cu no tin, hopi biaha bo ke bai haci todo por todo pa yud'é. E hende hòmber mester na promé instante ta konsiente i ke wòrdu yudá i ke mira e challengenan ku e ta face promé ku e haña e yudansa aki. Dus komo hende muhé nos ke reskatá, nos ke hasi masha hopi, pero nos tin ku aseptá tambe ku ora e no ta bai, e no ta bai, anto duna e hòmber e tep bai buska bo orígen, buska pa sa ken bo ta. E di dos, Buska informashon tokante importansia di bo ròl ku ta kai un tiki den e e promé, pero tin hopi, nos tin hopi informashonnan. Mi ta kontentu ku Dennis bo tin e programa aki spesial dediká na nos hende hòmbernan. Akinanan bo tin ku bai, bo tin ku, ta hopi importante i hopi bon pa bo por buska riba Facebook, riba internet, ya mi mes tin un page tambe kaminda bo por. Ta bini tipsnan i kosnan dilanti pa empoderá abo komo hende hòmber. Pues buska pa Kon sa. yama e page ku bo tin? Bo por E yama menshoná? Fathers of Curaçao. I e page aki ta netamente pa yuda stimulá e hende hòmber den su ròl. I pa hende hòmbernan por yuda kompartí historianan ku otro pa asina nan por definí nan ròl. Duidelijk. Number tres, rondoná bo mes ku hendenan ku ta positivo, ku hendenan ku ta un ehèmpel i ku ta duna informashon korekto. Den e barbershop a wòrdu menshoná over di hiba kòmbersashon ku bo bròder. Hopi bia, bèrdat e hende hòmber ta konfia un otro hende hòmber hopi mas fásil. Pero buska hendenan di konfiansa hende hòmbernan. Hopi bia mi ta tende riba kaya e hende hòmber a tende algu di un otro hende ku no ta korekto. Dus ora bo tende algu buska basá si esaki ta un informashon bèrdat, Verídiko, si. verídiko si òf nò. Enton mi ta kere tambe si mi por agrega Gwen, na momento ku ami ta bisa semper si bo outo tin un problema bo no ta bai un paifeter. Dus buska pa sa ku ta un mekániko bo tin mester òf ta un pipfitter bo tin mester. Anto riba bo por sa ki rekomendashon, ki la mi yam'é así, ki konseho lo bo por tuma dependé di e hende su background i konosementu. Entonces ta hopi importante pa bo por evaluá promé ku bo neem aan e informashon simplemente. Sigur, sigur. Nos tin e otro parti, eduká bo mes riba e lokenan bo yu òf yunan i kas mester. Invertí den bo konosementu. Tambe ta tin un di e òf dos sigur ku mi ta kòrda di e personanan ku nos a entrevistá a papia di desaroyá bo mes. Hòmbernan, desaroyá bo mes, haña mas konosementu. Sigur, sigur. Ese punto sigur ta un Ta bon punto. unu ku mester keda bin dilanti paso ora mi bai un workshop òf ora bia bo bai un workshop, un charla, hopi bia ta hende muhé. Dus Tin ora bèrdat hende hòmber no ta gusta sinta tende kòmbersashonnan largu, pero si bo ta tin nesesidat, bin ku algu bo mes tambe. Krea bo grupo di amigu, invitá hendenan bin papia di un tópiko pa bo ta bon informá. Ta konsiente ku rumbo di bo bida ta a base di bo desishonnan. Ba mencion'é tambe caba, bo mester tin un vision, Dennis. Bo mester tin un vision pa bo sa unda bo ta bay, anto pa bo tuma e decisionnan cu bo ta tuma awe. Pues hopi importante. E delaster, crea un kring di brother, ami ta gusta yam'é tribe, un palabra nobo, tribe, cu ta sostene otro. Hopi bia e machismo ta pone cu nos ta bin hunga un rol na lugá di yega na realmente konektá komo hende hòmber ku otro. Si bèrdat bosan por komuniká bon ku otro, krea un un ambiente sano kaminda boso por papia i komuniká ku otro i krese huntu. I mi ta haña esaki bunita dikon paso hopi bia hende hòmber tin tendensia, mi duna bo ehèmpel. Lastimamente producer segun mi bon por refleha e potret di netamente e potret ku bo buta pa e sanashon emoshonal no? No ta nada. Pero bosan por bai riba e page anto bosan por wak e picture aki kaminda dos hende homber ta brasa otro i e bonito dje esaki ta ku tene hombernan anto laga nos ban kita e mitonan ku ta un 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 ta mi un fabel ta un mentiranan aki ku hende homber no por brasa otro. Mi por duna mi yu un brasa fraternal sin ningun, ningun otro tipo di tendencia. Mi por duna un hende homber un brasa, mi ta brasa mi rumannan, mi ruman hombernan principalmente tambe, ta brasa nan, mi ta sunchi nan pasobra mi stima nan. Anto, si bosan ta wak awor aki tambe un abraso y un sunchi pa bosan di ruman chikito aki, sa cu mi ta stima bosan. Anto nos mester por hasi e kosnan aki. I si bo tin un bon amigu, anto de bes en kuando la siña ei, dun'é un brasa. Mi duna bo ehèmpel, ayera ta tin un amigu di mi ku a a habri su bufete. Mi ta dun'é un brasa, mi ta sinti mi orguyoso di su logronan. Un pabien tambe na bo, señor Konket. Dus einanan bo ta mira ku tin kosnan ku nos por hasi sin esaki ta niun tendensia otro den dje. Bo no ta bira gay si bo duna un brasa. Laga nos ta ril ku e kosnan. Anto den esei siña duna brasa, siña e haña e afikshon aki. Pa na momento ku nos por kompartí ku otro, bo ta sinti bo ku tende at es ok pa haña un brasa. Pasobra nos ta sinti su falta si. Anto dje otro un banda nos no ke dun'é. Anto e relaga nos ban kuminsá habri nos mes open up esaki. Anto e bunita ta ku mi kier a, mi ta kere mi ta laga mirando e orario mi ta laga Gwen den e kuadro aki si bosan ta tin pregunta i graag si bo por bai riba e page anto ri bo por duna e kontestanan tambe por eskrito pa esunnan ku hasi pregunta si bo por hasi esaki als no. Anto mi ta kere den e kuadro aki no ta tin nada mas mihó pa nos bai klousurá kuné. Eigenlijk, si bo no ta tin, bo ta tin algu mas ku bo kier a agregá, Gwen? Mensahe final pa e hende muhénan, Nos tin un arma poderoso kual ta yuda guia i strukturá e famia, ban hasi bon uso djesaki. Please hende muhénan, ban hasi bon uso djesaki den amor i pa nos krea futuro i un bon base pa nos yunan den futuro. I pa e hende hòmbernan, Boso ta fuerte, boso tin balor i nos mester di boso. Anto mi kier pa nos bai finalisá ku un bunita poesia ku Gwen ta bai lesa pa nos. E yama Mi Diskulpa. I mi ke invitá bosnan, mi ke pidi bosnan tambe pa bosnan share e informashon aki na otro hendenan ku bo sa lo e sirbi. Shona nos komunidat mester dje informashonnan aki. Gwen, namens pueblo di Kòrsou mi ke yama bo un danki i mi ke pa bosnan share e informashonnan aki ku otro hende. Laga otro hende haña e informashonnan aki pa nan tambe por haña mihó balanse. Like e página pasobra esaki ta e gasolin ku nos ta risibí pa nos por sigui den e totalidat. Dia diesnuebe, Gwen, Di novèmber, sí. di novèmber tin. Sí, diesnuebe di novèmber, hopi hende hòmber mi ta tende ku no ta wòrdu hasi nada pa hende hòmber. Shonnan, diesnuebe di novèmber ta Dia Internashonal di Hende Hòmber. I ami ke duna un un aporte na esaki, mi ke mustra ku nos hende hòmbernan tin balor. Anto kon bo a pensa pa hasi esaki? Nos ta selebrá esaki. Awe e invitashon aki ta pa bo spesial, o Dennis. Ok, danki. Dia diesshete di novèmber nos ta bai hasi un photoshoot. Ok. I mi ke E tema di e aña aki ta Lead by Example. Anto mi ta kere dor, mi ta kere no, mi sa i mi ta mira dor di lokualnan ku abo ta hasi pa komunidat, dor di bo programanan informá pueblo, sigur bo ta un ehèmpel. I e intenshon, si, sorry, e, Apresiá, apresiá, si, apresiá. e intenshon ta pa hende hòmbernan ku ta interesá pa saka un potrèt, dus esei ta e statement ku mi ke hasi, e hende hòmbernan ku ta ku ta ku ke ku ke lead by example i ku sa ku nan ta un ehèmpel den komunidat òf hende muhénan ku ta bisa hey abo bai mi ke pa nan tuma kontakto ku mi, lo mi por share esei tambe despues den e e informashon abou, tuma kontakto ku mi pa dia diesshete di novèmber nos ta bai saka un photoshoot ku tur e hende hòmbernan ku ta representá i demostrá ku tin hende hòmber kapabel ku ta fungi komo e role model. Anto pa diesnuebe di novèmber nos share e e potrèt i kompartí esaki ku pueblo di Kòrsou i mundu kompleto. Pues, Manda bo potrèt den e kuadro aki. Manda bo Gwen lo bai buta informashon. e kontakto, Sí, sí. duna e informashonnan. Si no, tambe lo bo por chèk riba Fathers of Curaçao. Einan tambe lo tin informashon ku lo bo por vòlg esaki. Pero en general e intenshon ta masha noble. Mi ke yama bo danki pa riba e dia ei bo skohe di duna bo aporte pa asina ki konmemorá hende hòmbernan ku ta fungi komo role model. Dus namens nos hende hòmbernan nos ke yama bo un danki antisipá. Graag gedaan. Den e kuadro aki laga Un nos bai placer. pa e e poesia, anto pa bo por komprondé bon, anto te hasta si bo e ta les'é, sera bo wou un ratu i mira e pilikula den e poesia ke lo bai trese aki. Esaki yama mi diskulpa. Nan a bati mi, m'a yama bo pa sali pa mi, pero bo no tabata por. Mi a tuma bo na malu. Nan a bai ku nos babynan i bende nan. Mi a roga bo pa salba nos, pero bo no tabata por. Mi a kulpa bo. Nan a violá mi, mi a yora i sklama na bo pa bo protehá mi, pero bo no tabata por. I mi a stòp di konfia bo. Bo ta supos di ta mi hòmber, mi provedor, mi protektor. Ora mi tabatin mas mester di bo, bo no por tabata tei. M'a haña rabia riba bo. Kon mi por laga bo bisa mi kiko pa hasi kaminda e masa por a protehá mi mihó ku bo? Kon mi por someté mi mes na bo si bo mes tabata obligá pa someté na masa? Pues, pa protehá mi mes, mi a someté mi mes na esunnan ku por a protehá ami i mi yunan. Mi a stòp di konfia bo, mi a stòp di stima bo, mi a stòp di honra bo i stòp di balorá bo. A kambio, mi a bira sin balor pa bo. Mi no a mira e frustrashon den bo wowo ora nos yunan a wòrdu bendí. Mi no a tende bo yora den silensio ora nan tabata bati mi. Mi no a mira e rabia ora nan a violá mi. Mi no a komprondé ku bo a wanta bo emoshonnan djis pa bo ta fuerte pa mi. Mi a kere bo no tabata interesá. Pero bo tabata ke ta einan. Bo tabata ke protehá mi, pero masa no tabata ke. Pues, mi a konfi'é mas ku mi a konfia abo. Mi no a mira e man skondí dunando forma na nos destino. Tur loke mi a mira ta e doló i e sentimentu ku bo a neglishá mi. Pa tur e bianan ku mi a kulpá bo, pordoná mi. Pa e falta di konfiansa i resentimentu ku mi a sinti kontra bo pa dékadanan, pordoná mi. Pa tur e bianan ku mi a desepshoná bo, tur e bianan ku mi a kibra bo spiritu ku mi palabranan i akshon, pa tur e bianan ku abiertamente mi a rechasá bo i trata na kontrolá bo paso mi a pensa poko di bo, pordoná mi. Masa tabatin un plan ku a bisa ku lo funshoná kuater aña i mas. Wèl, kuater aña a pasa i mi wowonan ta hanchu habrí. Mi ta mira e Rei den bo. Pordoná mi fayonan i mira e Reina den mi. Danki pa e poesia bunita aki, Gwen. I den e kuadro aki. Mi ke bisa bosnan ku otro siman nos ta warda bosnan atrobe. Kaminda nos lo tin invitado Seth Wright huntu ku nos. Kaminda nos lo bai elaborá over di tema importante pa nos por komprondé ku e diskulpanan aki ta unu nesesario. I pa nos por haña mihó bista riba esaki, otro siman dia dieskuater di novèmber mi ta warda bosnan atrobe. Un dushi anochi. Gwen, mi ke yama bo danki namens pueblo di Kòrsou. Danki pa bo kontribushon i nos lo topa dia dieshete pa si ke nos tambe por ta fungi i aseptá e invitashon i duna kontenido na esaki dia dieshete pa role modelnan aki na Kòrsou. I selebrando asin ki dia diesnuebe, dus dama prepará algu pa bo por duna e hòmber e e atenshon nesesario. Hòmber prepará algu pa bo mes. Mi ke yama bosan danki un bia mas, kòrda share, kòrda like, un dushi anochi i te otro siman.